27 minutos na nakalikan sa takna sining oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time. 27 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bomboradio Iloilo, ang flagship station sang the number one and most trusted source of news and information, ang Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Hunyo 22, 2026. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, General Services Office natukiman nga mas madamo pa ang inug-dispose nga expired commodity sa nga bottling company nga una na nga una na sini nga naghaboy to sa nga ila sini nga basura sa Haro River. Sa iban pa nga mga balita, ang talatapan, ginapreparahan ang pagpasarado sa sanitary landfill sa Kalahunan na Mandurriao. Kay may panibago siniyang patigayon karon niya banwa, no? Nga pagbukas man sining pagkumpleto sang Integrated Solid Waste Management Facility sa distrito naman sa Lapas. Samtang mga estudyante may ara na sang ihibalo kag bisan pa paano preparado, knowledgeable sa sining pananglitan may ara sa mabaskog sining linog. Ang problema, ang mga buluthuan wala sang designated evacuation area. Muning problema karon na banwa nga nakita sa Schools Division of Iloilo. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon sa police reports, suspect sa pagpangaluthang sa may barangay airport ta Mandurriao, nagbato pa sa police antes nga natigayon nga maaresto. Pilason ini siya, indala sa ospital. Standby kay hatagan ta sang dugang sinikaron nga mga impormasyon ining nasambitan nga pagpangaluthang. Ining suspitsado banwati may ara na sang ginabulubanta 2-3 ka tuig nga may hindi mayo nga relasyon or madaan sini nga hiligutanon sa una sini iya nga ginlaluthang nga biktima. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon sa balita nasyonal, threshold sang boto para sa conviction sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sarang kuno nga madesisyonan sa mga senator judges sulod pa sa kay Congresswoman Jervila Luistro. Sa pihak kalahin, si Senator Chis Escudero kung mag-presiding officer kuno delikado. Nga delikado nga mag-presiding officer si Senator Chis Escudero sa aton sinigron niya nga mga kasimanwa. Sunod diri sa civil society group, no? Nga ang pagpungko ni Senator Chis bilang presiding officer sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ang makabig the most imperfect and one of the most dangerous at a time when the Senate must restore public confidence in its independence and the credibility. Elevating Escudero to this crucial role risks achieving the opposite. Amo kuno ini ang pananawan sang isa ka civil society group sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ipagman ni President Bongbong Marcos sa interview sa iya sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Dito siya sa may rasya, ginkwaan siya sa reaksyon. Ang balya, confident man ako sa kapasidad ni Senator Chis Escudero nga mag-preside sa upcoming impeachment trial. Hambal sa presidente, as a matter of fact, the rules that were adopted by the Senate were the rules that Senator Chis wrote when they were handling last year's impeachment complaint. Kon abilidad kuno kag ikasangkol, why man niya sang question, why sang pagpangduwa-duwa ang presidente. Kung madumduman pa sa aton sinikaron niya nga mga kabombo nangin kontrobersyal man ang pamunuan
ni Escudero sang tiyempo nga ini siya ang Senate President sa iya sinikaron nga interpretasyon sa constitutional directive nga to proceed forthwith, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa nga nangin balasihan iya sang sadtuan ay Senado, no? Sa ila sining interpretasyon nga hatag sang delay kag deferment sa impeachment process, rason nga nangin questionable. Sa aton sini nga mga kabumbo, ginadula naman ni President Bongbong Marcos ang mga kritisismo batok sa kay Escudero, no, bangod sa delayed proceedings during sa previous impeachment attempt batok sa kay Vice President Duterte nga nagapahayag nga opinion lamang ina kag wala naga-reflect sa kun ini siya ang mangin presiding officer na. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, ang presidente mga biyan nagpahayag ang impeachment trial last year nauntat bangod sang Supreme Court decision kag hindi bangod sa kay Senator Chis Escudero. As long as the process that they undertook in making the choices proper, is legal, is constitutional, no? Tiway man niya kuno sang problema diri sa aton sinikaron nga presidente. Si Senator Panfilo Ping Lacson nagpahayag man nga members ng Senate majority ang nakalabot na sa initial consensus nga ielihir si Escudero, isa ka abogado, bilang presiding officer sang impeachment court. Pero si Senate President Sherwin Gatchalian nag-clarify diri nga ang move ang wala pa ya ma-finalize kag ready sila nga mag-serve as presiding officer sa impeachment court bisan hindi pa siya iya abogado. Ang civil society group mga biyan ang nagawahig sa kay Senator Chis Escudero bangod man sa iya sining legal background kag ginapayag isinya unconvincing ini siya. Unconvincing ini siya. Tisuno pa diri sa legal sa society group siya ang legal knowledge alone hindi iya garantiya sang patas, impartiality or fidelity to the spirit of constitution. Ang impeachment trial kuno sa aton sini nga mga kabumbo isa ka legal exercise. It is constitutional and political process nga nagademand sang public trust kag neutrality sa kon sino man ang maga-oversee sini. Ang civil society groups mga biyan nagpabutyag ang impeachment trial ang ang makatumod, no, sa aton sini nga mga kasimanwa sa Senado kag sumungman sa demokrasya sa aton sini nga pungsod. Tikon ikaw abi pamangkoton, may salig bala ikaw? No, may salig bala ikaw sa kay Senator Chis Escudero nga magpungko as the presiding officer? Kung may salig ikaw nga kung wala ikaw sang salig nga aman. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan ang impeachment trial mag-umpisa July 6, 2026. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, less than 3 weeks na lang kag suguran ang masugod ang impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte. May ginpatigayon man nga pre-trial kagapon sinigadlaw kag temprano pagani iya, no? Do halos sa imbukada pa lang may pagsumpak-ilay na sa bahin karon sang nagatiglawas sa kampo sang Vice Presidente kag sumungman sa bahin karon iya sang Committee House on Justice. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombong lead counsel ni Vice President Sara Duterte si Attorney Sison. May ara na sang mambal naton ti isa man niya kasay isang pagdebatihay sa mga balasihan karon sa bahin iya sang mga layi. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo ni nagapabutyag ni iya ang
ang committee House on committee chair on House on Justice sa aton sini nga mga kabombo ngati kun kabakuron lamang sa mga ebidensya na tipon ay natanan no sa bahin karon sa prosecution panel. As a matter of fact, kuno nagadugang pagani iya o kagang patutsada naman sa prosecution nga ginabantayan lang Manila gani kung sino ang amon sini iya nga or anong amon sini nga mga argumento no sa aton sini nga mga kasimanwa kagway man sila yasang matutuod sini nga depensa no para sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Kung madumduman nyo pa ang kampo mismo sa Vice Presidente ang nagalista sa duha sini ka mga nagaakusarban batok sa Vice Presidente or nangin resource person sa prosecution panel now para iyang madeterminar kung bala may ara sa probable cause kag sarang ma-elevate sa impeachment na court ang mga akusasyon batok sa kay Vice President Sara Duterte pero ginlista niya to bilang iya sini nga mga witness. Sanday former Senator Antonio Trillanes sa the fourth kag sumungman si Mr. Ramil Madriaga. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Pero hindi lang dira iya kay amo sina ang ginaistoryahan karon pati na karon na banwa ining isa man sa mga kabignaton mainit man nga topiko kag issue with regards naman sa sining threshold nga naga-require para sa conviction sang isa iya ka impeached official ti hambal ni sini Congresswoman Jervila Ruistro ang lead prosecutor sang council mga biyan or sang House of Representatives. Siling niya sarang na niya madesisyonan sang mga senator judges. Sa 1987 Constitution nagapahayag nga no person shall be convicted without concurrence of 2/3 of all the members of the Senate. With 24 incumbent senator, 16 ang kinahanglan para makonvict ang isa iya ka-impeached official. Pero hambal ni Luistro nga ang charter, wala man niya nagpahayag diri kung all members no covered bala ang all 24 senators. Pwede kuno iniya nga ma-interpretar bilang procedural matter suno kay Luistro. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Pero sandig diri sa mga aligasyon sa grave abuse of discretion, pwede kuno makonsiderar ini nga constitutional question nga sarang nga madesisyonan sang judiciary. Ang upper house ang Congress karon naka-schedule ang pagsugod sa impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte sa July 6. Mga biyan, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo sa ginpahayag ni Senator or Senate President Win Gatchalian ay sinigin pabutyag nga ang senador nga suspended from public office is also suspended as a senator judge of the impeachment court. Now, ini ang ginatumod niya si Senator Jinggoy Estrada nga nagapangatubang karon iya sang kaso sa Sandigan Bayan kag ginpaidalom sang damlag lang sa 90-day preventive suspension. Pero ginklaro diri ni Gatchalian nga sa determination sang quorum no nga nagasandig sa 77-year-old Avelino versus Cuenco ruling nga naga-exclude no sa mga senador nga hindi na ma-compel nga mag-participate sa sesyon. Ang amo kuno niya nga balasihan is a separate matter from the threshold no nga kinahanglan para maka-convict sang impeached official. Sa aton sini nga mga kasimanwa kon si Congresswoman Luistro pa siling niya nag-agree ako sa pag-apply sang doctrine of Avelino and Cuenco. Sa aton sini nga mga kasimanwa, if our senators is detained, if our senators is hiding, the question is, are they representing the interest of the Filipino people? Of course, the answer is no. And since they could not discharge their duty to the people, that means the numbers should be adjusted.
amo na yang hambal ni Congresswoman na Jervila Luistro. Pero kung lang taon sinini mo banwa, amo gani ni karon ang sistema mo, no? Kung ano kadamo ang abogado, amo man na kadamo ang interpretasyon sa layi sa mga president, sa mga ruling sa aton sini karon nga mga kauturan, no? Ang sabahin abisang Avelino versus sa Cuenco, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa na tabo lang adto, and they were talking about decorum, no? Not the threshold sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Ang sa ruling dito abi nakabutang ang hindi nagid balaiya nga labutan sang coercive power sang Senate para nga mapatambong sa sesyon ang isa ka senador, no? For example, sa aton sini nga mga kuturan, ang isa ka senador ara iya banwa sa Estados Unidos, hindi na adto iya malapot sang coercive power sang Senate para nga halin abi dito iya sa may Amsterdam, kwadtuan nila to si Senator Alberm Cruzam kag papulion para nga magtambong sa Senate. Hindi na iya pwede. No, why na ila sila iya sa nga jurisdiction sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung ikaw isa iya ka lawyer, no? Nagadepende naman na iya karon sa imo sining interpretasyon. That is why amo ning hambal iya ni Congresswoman Jervila Luistro. Pero sa punto nga priso, no? Damo man sang mga ginpamangkutan naton iya nga mga legal luminaries, kung priso na ang isa ka tawo, ang tawag sila sa iya person deprived of liberty. Sa aton sini nga mga kasimanwa, no? So ang iya sini iya nga liberty to participate or to act as a senator judge, waay na sa iya sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So therefore, sa aton sini nga mga kuturan, tisarang nga hindi na maisip si Senator Jinggoy Estrada sandig sa pila ka mga abogado nga aton sini nga konsultahan, ginkonsulta. How about sa bahin karon niya sa concern ni Senator Bato de la Rosa? Sa aton sini karon niya mga kabumbo, nagapanago si Senator Bato de la Rosa kag may warrant man ini siya. Kung ang ICC or madakop abi si Senator Bato de la Rosa, kagadalo na siya sa bahin karon iya sang The Hague, no? Sa the Netherlands, sa International Criminal Court. So hindi naman iya sakop pa or malabutan pa sang coercive power sang Senate, no? Para nga papulion diri si Bato de la Rosa nga magtambong sa impeachment trial or mag-akto as a presiding or rather senator judge. Sa aton sini nga mga kabombo. So minus 2 na pananglitan sa aton sini nga mga taga palamati. Amo na iya ang gusto nga iplastar or naplastar, amo na rather ang ginplastar sang prosecution panel and bangod, no? Sa tuman kadamo sini nga interpretasyon sa aton sini nga mga tagpalamati. And wala na gani gawa di link sa sining 77-year-old Avelino versus Cuenco ruling. Pero this time sa aton sini nga mga kabombo, pananglitan nga ikonsulta ini sa bahin karon sa Supreme Court kag kun ano man ang ruling diri sa Supreme Court, ti makabig man aton ini nga mangin tatak naman or mangin kabahin sang aton sini iya nga history. With regards naman iya sa sining pag-isip sang threshold pananglitan sa kasubong sini nga senaryo nga may isa ka senador nga preso, may isa ka senador nga nagapanago bangod nga mayara sa nga warrant of arrest. And hindi lamang kay nagauntat diri, no? Sa aton sini nga mga kauturan, kunti may pipila pa ka mga senator nga nalakip karon sa minority ang natalana nga pag-issuean sa warrant of arrest.
Isa na dira si Senator Rodante Marcoleta, kaso nga plunder, no, sa aton sini nga mga kabumbo ang ang complaint nga gin-file batok man sa iya. Galalain nga nito si Senator Rodante Marcoleta kay ti ang balya panindugan niya inosente gid sa iya kuno mo. May pila pa ka mga senator judges or mga senator nga nalakip or nabilong sa bahin karon iya sang minority sa aton sini nga mga kabumbo nga kurog man bangod sa mga pahayag sang aton sini iya nga mga law enforcement agencies or salaysay sa bahin abi karon sa ombudsman, no, kag iban pa nga mayara sa mga naga kaigo sini ang mga complaints or kaso nga nagahulat na lang nga madagdagan sang warrant of arrest. Di posible mabuhinan pag niyang miyembro sa minority. Di kung mag-amo sini sa aton sini nga mga kuturan, no? Sandig sa Avellino versus sa Cuenco ruling kung waay na iya sang kung hindi na malabutan sa coercive powers sang Senado, no, nga patambungon sa sesyon or mag-akto bilang senator judge bala sara nga mapanubuan man ang threshold sang binutuhay para sa pag-convict sa isa ka impeached official. 48 minutos na nakaligad sa takna sini karon nya la sa 11 standby kay check karon tama ng pinakauling lakat sang panahon direktamente karon sa Pag-asa Iloilo. Mangonsulta kita kay mga kuturan ato nagapamangkot maubumbutsyam Sabado na subong, no? Kalabanan wa isang trabaho, ang iban may trabaho. Hinyati Sabado Domingo kumusta bala mangin maulanon? Makahidya-hidya bala kami sang kaupod sa bilog sini nga pamilya o kon sa sulod balay na lang kami mabanding. Sa linya naton si Engineer Ferds Rubin, ang weather forecaster o weather observer sa Pag-asa Iloilo. Engineer Ferds, si Bombo Cham iniya, maayong udtogid sir. Hello sir, may udto sa aton nga latest nga weather update, no, sa ginamonitor naton nga si Tropical Storm Mekala. Kay na lang sa alas 10 ang aga ang sentro sini nasa kalayon 1,590 kilometers east of southeastern Luzon. May maximum sustained winds nga 85 kilometers per hour malapit sa iyang sentro kag gustines nga pwede maglabot sa 105 kilometers per hour. Sa subong no nagadalagan ini westward at 20 kilometers per hour. And ginanantaw na ton na magasulod ni siya sa aton nga area of responsibility basi karon sa gabi or buhat sa aga, and once makasulod siya sa aton nga par may gaantay ni siya domestic name nga si Francisco. Sa subong abi ang aton nga data naga-suggest low likelihood pa man sang paglandfall, but of course ang wala tagyapon gina-rule out ang possibility nga magpalapit siya diri dampi sa may northern Luzon, which is wala ta gina-rule out ang possibility man nga pasaka kita sang wind signal number 1 dito sa may northern and eastern portion sang northern Luzon. Diri naman yung sa ato, no, since though unlikely man din nga maglabay ang bagyo, so possibly habagat ang makapatuga sa mga pagulano diri sa western Visayas. Ginanataw naton possible na siya next week, no. But for now, ang tiyempo natin subong is generally fair weather kita. Ang easterlies actually sa central and southern Luzon naman siya nag-apekto, no? So ang ato na ding weather system niya sa subong diri sa western Visayas mga localized nga thunderstorm. So posible ang aton nga mga pagulan pang ilatgag pa nag-uob karon sa hapon kag sa gabi. Actually sa subong gani may mga areas kita nga actually naka-experience na sa mga isolated nga mga pagulan. Ang ato naman nga hangin na may natubtob ganagan sa direksyon na nabagatnan na nasidlangan tubtob or should I say amihan nasidlangan tubtob amihan nga muni ang magadalas ang makanay tubtob kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Ang forecast temperature naton is 26 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak 5:29 kaya sang aga magaton ini 6:14 karon sa hapon.
Ang nato nga latest weather update, ako si John Baron Madamogid nga. Salamat. All right. Sir, si Sir John Baron gali engineer. Sorry gid Sir John. No, Sir John, tawag si gani ang ining LPA bala kung magbagyo sa gani liwato, anong pangalan niya sining itawag sa iya? Well, actually, ano na niya, sir, bagyo na siya. Bagyo na siya, okay. Tropical storm, no? Yes, sir. Tropical storm na siya dyan, actually. International name niya is Mekala, pero once magsulod siya sa PAR, domestic name niya is Francisco. Francisco. Ano bag-o niya, sir, nga nga pangalan sa bagyo. Anyway, Sir John, thank you so much sa mayong udto dira sa inyo. Yes, sir. Thank you, and mga ito. Deri wabit si Sir John Baron, ang weather observer sa Pag-asa Iloilo. So kung magsulod sa LPA, ining tropical depression magsulod sa Philippine Area of Responsibility, pagatawgon ini siya nga si Bagyo Francisco. 53 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining las 11 driman sa palatuntunan bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa karon sa aton sining mga kasimanwa, padayon nga nagahampang diri ang Turkey sa Group D, Turkey kag Paraguay. Ang Paraguay diri nakaskor sang sang first point na sa aton sining mga kuturan. Samtang sa Group C kagay nabaw ginlaslasan gid sang Brazil, no, ang Haiti sa score nga 3-0. Sa aton sining karon nga mga palamati, no? So bantayan naton ining mga hinampang pagid, no, sang nagkalain sining mga team sa bahin karon iya sang bahin karon sang tawag si gani World Cup 2026 sa aton sini nga mga kotoran ginhimo man tanan sang Haiti ang ila sini nga masarangan, but perdigid, no, sa aton sini nga mga kotoran rason nga ang Haiti diri amo ang labing una nga nasyon nga ma-eliminate sa 2026 World Cup, mga biyan. Ang Morocco daog man versus Scotland, sa aton sini nga mga kabombo sa score nga 1-0, no? Ang USA daog man 2-0 batok sa down under sa Australia, no? Perdi sila sa Estados Unidos sa aton sinikaron niya nga mga kauturan, no? Ti may ara diri sang sa bahin karon sang sang hampanganay sang Turkey kag Paraguay, may ginhatagan diri sang red card si Miguel Almiron, no? Nakabaton sang red card sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati, no? Isa ang red card sa bahin sang pungsod Paraguay, no? Ti mayara sang 12 shots ang Turkey, no? Ang Paraguay iya 4 lang gani. Ang shots on target, ining target direktabla sa goal, isa sa Turkey, sa bahin niya sa Paraguay duha, no? Ang ball possession, grabe ganing ball possession sa bahin niya sa Turkey, 77% gid, pero 23% lang sa iya sang Paraguay. Ang passes 367 sa Turkey, 94 passes lang na record diri sang Paraguay during sa first half kay halftime subong mo, no? Pass accuracy mas mataas ang Turkey, ang fouls 4, damo iya fouls sang Paraguay, yellow card may isa ka yellow card, red card may isa ka red card si Paraguay, kagadwa ka mga offside, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan.
Ang live win probability sa karon sini matinion 40% diri ang Turkey, 29% lamang ang Paraguay. Pero amo nay sa gyapon sa aton sini mga kuturan, medyo yara na karon sa bintaha ang Paraguay batok sa Turkey sa score nga 1-0 sa aton sini nga mga kabombo. Dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa panayon nga pagpalayag sa mumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Pa Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-20 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, ang bagyong nasa silangan ng Luzon, bahagya pan lumakas habang kumikilos na bahagya dyan sa Philippine Sea, posibleng itaso ang tropical cyclone wind signal sa northern Luzon. International Criminal Court itinakda ang mga panuntunan at schedule sa paglilitis kay former President Rodrigo Roa Duterte. Inilatag din ang agenda para sa ikalawang status conference. Si Attorney Baligod ay tiniyak na haharap ang 18 dating sundalo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Panel. Ang komento naman itong si Senator Erwin Tulfo kung sa ebidensya sinagot ng abogado. Sa ating international news, United States and Iran talks nagpapatuloy matapos ng Lebanon ceasefire nuclear deal push ipinagpapatuloy sa Switzerland. At sa ating FIFA World Cup update, ang kupunan ng Morocco ay naitabla o naitala ang pinakamabilis na goal sa FIBA 2026 matapos maibulsa ang 1-0 victory laban sa Scotland. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Bagyang lumakas pa ang tropical storm habang nananatili ang pagkilos nito sa Philippine Sea o dyan sa silangang bahagi ng Southern Luzon. Ayon yan sa naging ulat ng mga eksperto sa nakalipas ng mga oras.
Sa latest data ay namatan ang naturang sama ng panahon sa layong mahigit 1,500 kilometro sa silangan na yan ng Southern Luzon. Ang sentro ng sama ng panahon na yan ay kasalukuyan ho na may lakas na aabot sa 100 o na 85 kilometers per hour at yung kanyang pagbugso ng hangin ay 105 kilometers per hour. Pero yan ay nananatili pa rin sa labas ng ating teritoryo, ngunit inaasahang papasok sa karagatang sakop ng Pilipinas sa oras ng gabi o kaya naman ay umaga bukas. Habang kumikilos pa rin ito ng pakanluran sa bilis na 20 kilometro bawat oras. Bagamat wala pang direktang epekto sa ating bansa, patuloy naman na binabantayan ng mga eksperto ang naturang sistema dahil naman sa posible pa na pag-usad nito hanggang sa makalapit dyan sa Northern Luzon. Pinapayuhan ng mga residente sa silangang bahagi ng Luzon at hilagang parte ng Luzon na maging alerto sa mga abiso na ipapalabas kaugnay pa rin sa Sa iba pang balita, inilabas ng International Criminal Court ang opisyal na mga panuntunan at timeline para sa nalalapit na paglilitis kay former President Rodrigo Roa Duterte, kung saan itinakda ang formal na pagbasa ng mga sakdal sa Nobyembre at 30. Sa direktibang nilabas ng Trial Chamber 3 noong Hunyo 19, inilatag ni na Presiding Judge Juana Corner, Judge Kebong Peik at Judge Nicola Guio ang mga alituntunin upang matiyak ang mabilis at patas na pagdinig sa kaso. Inatasan ng prosekusyon na sisumite ang trial brief, listahan ng mga testigo at mga ebidensya hanggang Agosto at 31, habang hanggang Oktubre at 30 naman ang depensa upang ihain ang tugon at ilahad ang pangunahing batayan ng kanilang depensa. Pinayagan din ng korte ang prosekusyon na gumamit ng 6 na oras para sa opening statement, habang 3 oras naman ang inilaan para sa legal na kinatawan ng mga biktima. Inatasan ang lahat na maghayag ng kanilang mga opening statement at ayon sa International Court, susuriin na lamang ang mga hukom sa pag-usad ng paglilitis ang pagiging katanggap-tanggap at bigat ng mga ebidensyang ihaharap. Binigyan din ng korte na dapat isagawa sa publiko ang testimonya ng mga testigo hanggat maaari, maliban kung kinakailangan ng mga hakbang upang maprotektahan ang kanilang pagkakakilanlan at kaligtasan. Inilabas naman ng International Criminal Court ang opisyal na agenda para sa ikalawang status conference sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte na nakatakdayan sa darating na 23 ng Hunyo ng taong ito dyan sa The Hague. Ayon sa Trial Chamber 3, tatalakayin sa 2 oras na pagdinig ang mga deadlines sa pagsusumiti ng obserbasyon sa expert panel reports, protocol at yung paghawak ng confidential na mga impormasyon, maging ang limitasyon sa trial at yung tinatawag na trial brief at sa panig din ng prosekusyon ay meron din silang mga kinakailangang isumite at kabilang na yung schedule ng mga susunod na status conference at mga pampublikong pahayag para naman sa mga abogado. Bagamat bukas sa publiko ang naturang aktibidad, sinabi ng International Criminal Court na maaari din na magsagawa ng closed door o kaya ay private sessions kung makikita ang pangangailangan na ito ay gawin para na rin sa pagiging maselan ng ilang bahagi ng mga kaso, lalo na sa panig ng mga testigo. Kinumpirma rin ng korte na formal nang isinuko ni dating Pangulong Duterte ang kanyang karapatan na dumalo sa pagdinig, kaya't maaaring ituloy ang status conference kahit wala siya ng personal sa naturang aktibidad. Kaugnay pa niyan, hindi dadalo si former President Rodrigo Roa Duterte sa ikalawang status conference ng kanyang kaso sa International Criminal Court sa Hunyo 23 matapos ng isuko ang kanyang karapatang humarap sa naturang pagdinig. Sa pahayag ng International Court, pinagbigyan ng trial chamber ang kahilingan ni Duterte na wag nang dumalo sa status conference na gaganapin sa The Hague, Netherlands. Inaasahan ding ihahain ang kanyang kampo ang pirmadong waiver bago ang pagdinig. Itong ikalawang status conference, mga kabombo, ay bahagi ng paghahanda sa paglilitis sa kasong crimes against humanity na isinampalaban kay former President Duterte kaugnay ng kanyang kampanya kontra illegal na droga. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha muna tayo ng update mula sa ating news team.
Si Attorney Libito Baligod ay tinak naman na haharap ang 18 dating bodyguards ni former Representative Elizalde Co sa gaganaping pagdinig ng Senate Blue Ribbon Panel at yung naging komento ni Senator Erwin Tulfo ukol sa ebidensya ay sinagot din ng nabanggit na abogado. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Tiniyak na Attorney Levito Levy Baligod na handa umunong humarap ang 18 dating bodyguards ni former Ako Bicol Party List Representative Saldico sa susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Nang makapanayang mga abogado, positibo ang kanya naging sagot sa tanong kung dadalo ang naturang grupo sa oras na magkaroon muli ng pagdinig ang komite. Aniyay, haharap ang mga ito sa kaliman ipatawag ng Blue Ribbon Committee na ngayon pinamumunuan bilang chairman ni Senador Erwin Tulfo. Habang pinasinungalingan naman ni Attorney Baligod ang sinabi ni Senador Erwin Tulfo na hindi sila sumipot o dumalo sa pagdinig nitong nakaraan sa kabila ng ipatawag ng komite ang naturang grupo. Of course. Pumunta naman kami kaya alam niyo po kasinungalingan yung sinasabi ni Mr. Erwin Tulfo na inimbitahan daw nila kami pero hindi naman kami dumalo. Alam niyo po siguro na taga-media na nandoon kami Kanya lang sinabihan kami na the committee is just conducting a consultative meeting, not an investigation or hearing, and therefore, ito ang sabi and therefore you need not attend. Dagdag pa rito, ipinaliwanag pa ng abogado kung bakit nagsagawa sila ng pulong balitaan na magtungo sa Senado kung makailangan kasabay ng isinagawang consultative meeting ng komite. Kaya nung sinabihan ako na you need not attend, nag-press con kami sa office ni Senator Padilla. Pero pagkatapos ng press con, nalaman ko na nandun pa rin sila, sabi ko, pupunta na lang kami sa session hall. Pagpunta namin, biglang in-adjourn naman ni Mr. Erwin Tulfo. No? So, hindi naman po totoo na hindi kami sumipot. Sumipot kami at kung iimbitahan niya ulit kami, ay darating kami. Kaugnay sa issue, sinagot ni Attorney Levito Baligod ang pahayag ni Senador Tulfo hinggil sa pagpresenta ng tiyak na ebidensya magpapatotoo sa salaysay ng mga dating sundalo. Binigyan din ng abogado na mayroong 3 uri ng ebidensya. Ito anyay ang testimonial, documentary at object evidence kung saan anyay ang testimonial evidence ang pinakamahalaga sa mga nabanggit. Kaya naman pinayuhan ni Atty. Baligod ang senador na iwasan na magkomento patungkol sa ebidensya lalo pat kung hindi naman umano lubos na uunawaan ang panuntunan. Hindi ko maintindihan yung sinasabi minsan ni Erwin Tulfo na sabi-sabi lang nila yan, wala silang ebidensya. No? That is testimonial evidence. Katulad lang po yan ng may nakita kang sinaksak. Hindi mo naman napicturan ka agad. Ano yun? Hindi naman niniwala na nakita mong sinaksak yung tao? So, sana si Mr. Erwin Tulfo should not discuss about evidence when he does not know the rules of evidence. Sa kasalukuyan, wala pang itinatakdang panibagong petsa para sa susunod na pagdinig ng komiteng nag-iimbestiga ng manumalyang flood control projects ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Nanindigan si Senate President Sherwin Gatchalian na hindi niya pipigilan ang investigasyon ng Department of Justice sa nangyaring shooting incident sa Senado noong Mayo 13. Anya makikipagtulungan din ang Senado sa naturang investigasyon. Iginiit ng bagong Senate leader na sensitibo ang usapin at mahalagang makita ang buong konteksto ng investigasyon at ang pinal na ulat bago gumawa ng anumang pahayag. Dahil dito, sinabi ng Senate President na nais muna niyang mabasa ang pinal na report ng investigasyon bago magbigay ng mas detalyadong komento. Hindi rin anya dapat maisantabi ang magkaibang pahayag kung saan iginigiit noon ni Senator Alan Peter Cayetano na ang Senado ay under attack sa naturang insidente. Ngunit iginiit naman ng Department of Justice na hindi ito totoo. Samantala, sa pag-upo ni Gatchalian bilang Senate leader, inatasan na rin umano niya ang Office of the Sergeant at Arms na makipagtulungan sa investigasyon dahil sa direkta nilang pagkakasangkot sa issue.
Git ng Senate Leader, ang pinakamahalagang aspeto ng investigasyon ay ang pagiging independent at impartial anuman ang ituturo ng ebidensya. Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagpasa na ang panig ng House of Representatives ng ikatlo at pinal na pagbasa at yung panukala na Anti-Political Dynasty Act, isang hakbang na matagal na hinihintay upang maipatupad ang probisyon ng 1987 Constitution laban naman sa political dynasties. Gayunman, kinikwestiyon ng ilang mambabatas at political analyst ang nilalaman ng panukala dahil umano marami pa rin na puwang para makapagpanatili sa kapangyarihan ang malalaking political clans. Sa kasalukuyan na bersyon ng naturang panukala, maaari pa rin sabay-sabay na humawak ng iba't ibang posisyon sa gobyernong magkakamag-anak at maging ang mga opisyal basta't hindi sila tumatakbo sa parehong posisyon sa iisang lugar. Ayon sa mga kritiko, tila inaangkop lamang ang naturang panukala upang makakuha ng suporta mula sa panig ng Kongreso. Karamihan ay miyembro rin ng mga political dynasty. Kaya malayo pa rin anya ito sa tunay na layunin ng konstitusyon na limitahan ang paghahari ng iilang pamilya lamang sa politika. Sa bahagi nito, kuha muna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating news team. Ang mambabatas, giniit ang pananagutan sa sabay na paglilitis ng mag-amang Duterte. Nagbabala sa destabilization sa gitna ng Duterte trials. Yan ang ilan pang balita. Tinutukan yan ni Bombo Isa Cotonera. Iginiit ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na ang sabay na kinaharap na paglilitis ng dalawang miyembro ng pamilyang Duterte ay sumisimbolo umano ng mas malawak na panawagan para sa pananagutan at hustisya sa bansa. Ayon kay de Lima, bagaman magkaibang hukuman at bansa ang pagdarausan ng mga kaso, ang isa ay sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands, at ang isa naman ay dito sa Pilipinas. Iisa lamang umano ang sentrong layunin ng dalawang proseso. Ang papanagutin sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice Presidente Sara Duterte sa mga paratang laban sa kanila. Dagdag pa ng mambabatas, hindi maiiwasang makita ang koneksyon ng dalawang paglilitis lalo na sa gitna ng mga naging kaguluhan at tensyon sa Senado kaugnay ng impeachment proceedings. Sa kasalukuyan, nakatakdang simulan sa November 30 ang paglilitis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC kaugnay ng kasong Crimes Against Humanity na may kaugnayan sa manugong war on drugs ng kanyang administrasyon. Samantala, inaasahan namang magsisimula sa July 7 ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa Senado kaugnay ng mga alegasyong betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, misuse of confidential funds, graft and corruption at grave threats laban sa Pangulo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Leila de Lima. Siyempre, ito kasing mga certain developments, yung mga nakatapos lang ng gulo dyan sa Senado, siyempre hindi natin may iwasan na ito, konektado ito pareho rin, lalo na sa impeachment. So, sa tingin ko, itong mga pag-usad ng dalawang kaso na ito ay maganda ito para sa pananagutan, sa usapin ng pananagutan. Kaugnay nito, nagbabala din ang naturang mambabatas laban sa anumang destabilization efforts na maaaring magamit upang ilihis ang atensyon ng publiko mula sa dalawang mahalagang trial. Ayon sa kanya, mahalagang manatiling mapagmantyag ang publiko upang hindi matabunan ng ingay sa politika ang usapin ng pananagutan at hustisya. Giit pa ni de Lima, kinakailangan tutukan ng taong bayan ang parehong paglilitis sa ICC at sa Senado upang matiyak na hindi mawawala sa pambansang discourse ang mga usaping may kinalaman sa accountability. Kaugnay niyan ang tinig muli ni Representative Leila de Lima. Ang kailangan lang bantayan natin ay yung mga nagiging effort, mga sinasabi ng mga destabilization effort para ilihis yung mga issue, para ilihis ang atensyon ng publiko. Kaya nga po dapat po talaga sa atin ay tumutok dyan sa mga usapin na yan. Huwag po tayong palilihis ng atensyon, huwag po tayong madadala
dyan sa mga attempts nila, ng kabilang panig, na haluan ng kung ano-anong mga issue. Samantala, sa ibang balita naman, pinabulaanan ng mambabatas ang aligasyong ibinato sa kanya ng umano'y mga dating bodyguard ni dating Representative Zaldico na kasama raw siya sa isang pulong sa ICC na nagplano mano sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Mariin itong itinanggi ni De Lima at tinawag na kasinungalingan ang naturang aligasyon. Bagaman aminado si De Lima na masusing minomonitor niya ang mga development sa ICC case, ipinaliwanag niyang ginagawa niya ito dahil sa kanyang matagal ng advocacy sa karapatang pantao. Binigyan din niya na bilang dating chair ng Commission on Human Rights at isa sa mga pangunahing nagsulong ng investigasyon sa mga extrajudicial killings noong siya ay senador, natural lamang nabantayan niya ang takbo ng kaso. Gayunman, nilinaw niyang hindi siya kailanman dumalo o naging bahagi ng anumang lihim na pulong kaugnay ng pag-aresto sa dating Pangulo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Representative Leila de Lima. Malaking kasinungalingan po yung sinasabi nila. Kasi parang yung sinasabi nila na noong March 11, nung pag-aresto sa dating Pangulo, ay nakipagpulong ako. Malaking kasinungalingan po yan. Wala po ako sa ganong pulong. Kung meron mang pulong na ganon, hindi po ako kasama doon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iginigit ng Department of National Defense o DND na walang sapat na batayan ang reklamong kriminal na isinampa laban kay Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. at tinawag ito na isang fishing expedition. Ayon kay Defense Assistant Secretary Eric D., nakabatay lamang ang naturang reklamo sa mga hindi beripikadong aligasyon at wala umanong competent evidence upang patunayan ang mga kasong perjury, falsification at maging ang paglabag sa Philippine Passport Act. Ang reklamo ay kaugnay nga ng aligasyon na nagkaroon umano si Teodoro ng Maltese passport noong 2016 bago pa man kumuha o kaya ay mag-renew ng kanyang Philippine passport ng taong 2017. Gate ng Department of National Defense official na sa mga nagre-reklamo ang obligasyon na magpakita ng ebidensya at hindi sa panig ng gobyerno ang kinakailangan gawin na paghahanap ng mga patunay para sa kanilang mga aligasyon. Nila na nanatiling walang basihan ang mga paratang hanggat wala namang naipapakitang katunayan na credible evidence para idikit o iugnay sa naturang akusasyon. Natuklasan ng Department of Agriculture ang paglalagay ng maling label sa ilang sample ng bigas mula sa Cagayan de Oro at Commonwealth sa Quezon City. Sa isinagawang investigasyon ng kagawaran, lumabas na ang isang sample ng ideklarang local rice ay imported pala batay sa rice grading classification. Ayon kay Department of Agriculture spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, 6 na sample ang kanilang sinuri mula sa mga palengke sa nabanggit na lugar at isa ang lumabas na mislabeled. Gumamit ang ahensya ng Philippine National Standards upang matukoy itong statistical origin at profiling ng bigas. Binanggit ng mga opisyal na ang maling paglalagay ng label ay nakaapekto sa transparency at tiwala ng mga mamimili, lalo na't mataas ang presyo ng bigas sa merkado ngayong Hunyo ng kasalukuyang taon. Sa kasalukuyan, ang average retail price ng well-milled rice ay nasa 52 pesos kada kilo, habang ang premium rice naman ay umaabot sa 60 pesos kada kilo. Patuloy na nagsasagawa ng masusing inspeksyon ang Department of Agriculture upang matiyak na tama ang labeling ng mga produktong bigas at maprotektahan ang interes ng mga consumer. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin din ang natural light sa umaga sa halip na magbukas agad ng ilaw. Maliit na akbang pero malaking ambag ito sa energy conservation at sa pagbawas ng electric bill. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
tayo sa mga balita. 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pansamantalang itinigil ng National Water Resources Board o NWRB ang pag-release ng tubig para sa irigasyon upang bigyang prioridad ang supply ng tubig sa mga kabahayan at mga bahagi ng nangangailangan ng supply sa Metro Manila. Ayon kay Executive Director Sibilio David Jr., mahalaga na unahin ang tubig para sa mga kabahayan at komersyal na bahagi ng ating bansa at gamit ang kinakailangan supply na dati ay nanggagaling sa Angat Dam patungo sa mga irigasyon. Ngayong araw mga kabombo, naitala ang water level ng Angat Dam na halos 166 meters. Mas mababa po ito mga kabombo ng 14 meters na minimum operating level na 180 meters dahil at yan ay sa pag-init pa rin ng panahon. Pinutol muna ang alokasyon para sa irigasyon sa bahagi ng Bulacan at maging sa ilang lugar sa Pampanga na karaniwang nakikinabang sa tubig mula naman sa Angat Dam. Patuloy na binabantayan ng National Water Resources Board ang sitwasyon at supply ng tubig dahil inaasahang maglalabas pa ng karagdagang abiso kung magpapatuloy ang pagbaba ng antas ng tubig sa naturang dam. Batay nga sa data ng Department of Science and Technology, ang pagbaba ay dulot pa rin ng kakulangan ng ulan dito sa rehiyon. Bagamat may mga mangilan-ngilang pagbuhos ng ulan, hindi umano ito tumatama sa watershed area kaya hindi nakakadagdag doon sa supply ng tubig sa nasabing dam. At meron pang epekto ng El Nino phenomenon na nagpapatindi ng tagtuyot. Inaasahan naman ang peak ng naturang phenomenon pagsapit ng bare months. Napayuhan ng ahensya ang publiko na magtipid sa paggamit ng tubig at maging handa rin sa posibleng mas mahigpit na pagrerasyon na lamang kung hindi bubuti ang kondisyon ng mga dam sa susunod na mga linggo. Ang Angat Dam mga kabombo ay pangunahing pinagkukunan ng tubig para sa Metro Manila na nagsusupply naman ng mahigit 90% ng kabuuang nangangailangan sa rehiyon, pati na yung mga karatig na lugar o yung tinatawag na saklaw ng Greater Manila Area. At ang tinutukoy sa Greater Manila Area ay yung mga kalapit na probinsya kagaya ng Bulacan, Cavite at iba pang area na meron din hong supply ng tubig. Sa dagdag pang balita, maaaring sa katapusan ng Nobyembre pa maranasan ang dry condition o kakulangan sa ulan sa ilang bahagi ng bansa, bunsod po ng El Nino phenomenon. Sinabi ni Annalisa Solis na siyang hepe ng Climate Monitoring and Prediction Section ay bagamat may El Nino phenomenon na inaasahan sa Tropical Pacific area ay patuloy pa rin na makakaranas ng malalakas na pag-ulan na dulot ng habagat season. Posible rin na tumaas ang antas ng mga dam dahil naman sa inaasahang dalas ng mga pag-ulan sa mga susunod na buwan, bunsod ng pumasok na ho na pagsisimula ng tag-ulan. Dagdag pa ng Weather Bureau dahil na rin sa mataas na init ng temperatura ay may mga epekto ho yung ganong sitwasyon, lalo na yung evaporation process sa karagatan at inaasahang mas malakas na mga pag-ulan at mas matitinding bagyo ang maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan ay nakapagtala na ang Angat Dam ng pagbaba ng level ng tubig, ngunit ito ay patuloy na obserbahan hanggang sa mga darating na linggo dahilan upang magkaroon ng mga paghihigpit sa alokasyon ng tubig na dati ay pinadadaloy sa mga irigasyon na ngayon ay limitado na muna sa mga household needs. Pinapayuhan naman ng mga eksperto ang publiko na maging handa sa mga posibleng adjustment at yung mga schedule ng pagrarasyon kung sakasakali na may mga water service interruption na ipapatupad ang mga water concessionaire na nakakasakop habang wala pang mga bagyong pumapasok sa ating bansa na maaaring magdulot din ng mga pag-ulan. Bombo International News. Nagpapatuloy ang diplomatic efforts ng Estados Unidos at Iran para sa posibleng nuclear deal kasunod ng ceasefire sa Lebanon.
Papunta sa Switzerland si United States Special Envoy Steve Witkoff para sa unang round ng negosasyon matapos maantala ang talks dahil sa muling paglala ng tensyon sa Lebanon. Napospone naman ang pagdalo ni United States Vice President J.D. Vance sa usapan dahil sa escalation ng karahasan sa rehiyon na nagdulot ng pag-aalala sa direksyon ng negosasyon kaugnay ng seguridad sa Strait of Hormuz. Sa ilalim ng interim agreement, may 60 days na palugit ang magkabilang panig para makabuo ng permanenteng kasunduan kabilang ang nuclear program ng Iran at unti-unting pagbawas ng sanctions. Giit ni United States President Donald Trump, dapat ipagpatuloy ang usapan sa kabila ng komplikadong sitwasyon habang nagbabala naman ang Iran na pananagutin ang United States sakaling mabigo ang commitment sa kasunduan at ceasefire. Patuloy ding binabantayan ang epekto ng development sa global oil supply at presyo ng krudo. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, patuloy naman na lumalala ang Bundibugyo virus disease outbreak sa Democratic Republic of Congo kung saan nakapagtala na ng 896 na confirmed cases at nasa 232 ang mga nasawi hanggang Hunyo 17. Ayon yan sa record ng World Health Organization. Sa kalapit na bansa na Uganda, nakapagtala naman ang mga otoridad ng 19 na kumpirmadong kaso, kabilang ang 2 nasawi at isang probable case na namatay. Ayon sa World Health Organization, nanatiling epidemiologically linked itong outbreak sa Congo na may ebidensya ng parehong imported infections and secondary transmission sa mga healthcare workers. Bagamat walang bagong kaso sa Uganda mula Hunyo 5, patuloy ang mahigpit na surveillance at containment measures upang maiwasan ang pagkalat ng sakit sa mga karatig na rehiyon. Ang Bundibugyo virus ay kabilang sa filovirus family, kapareho ng Ebola virus at nagdudulot ng matinding lagnat, pagdurugo at mataas na fatality rate. Kasabay nito, nagsagawa ang mga pambansang otoridad ng Democratic Republic of Congo at Uganda, katuwang ang World Health Organization at iba pang partner agencies ng malawakang response operations at regional preparedness framework upang mapigilan ang pagkalat ng virus sa buong African region. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Pinataob mga kabombo ng kupunan ng Morocco ang Scotland sa naging bakbakan ng 2 kupunan sa Boston Stadium at ibinulsa ang pinakamabilis na goal sa buong torneo ngayong taon. Sa unang 71 segundo pa lamang ng naturang laro ay una na hong nagawa ang naturang kamangha-mangha at kagilagilalas ho ng mga kaganapan. Bumagsak na ang net ng Moroccan midfielder na si Ismael Saibari sa pamamagitan lamang ng isang napakagandang trap ball na kanyang ginawa mula naman kay Brahim Diaz. Ay walang pag-aalinlangan na pinakawalan itong si Saibari ang isang malakas na sipa na lumusot naman sa depensa ng Scotland at pumasok sa itaas na bahagi ng naturang net. Sinubukan pang humabol ng Scotland sa pangunguna ni Scott McTominay at Jan McGinn. Ngunit natila pader ang naging depensa ng kupunan ng Morocco. Bagaman maagang nakapagpasok ng goal, ang Morocco hindi na ho ito nasundan pa hanggang sa huling bahagi ng naturang laro sa pagpito naman ng referee. Dahil dito ay opisyal nang nasungkit ng Morocco ang tagumpay sa score na 1-0. At dahil nga sa panalong ito ay umakyat na sa 4 na puntos ang Morocco na pansamantalang naglagay doon sa kanila bilang isa sa mga top teams ng Group C at inaantabayan na ng mga darating panlaban para naman sa naturang kupunan. Sa ibang balita naman mga kabombo at Star Nation, umaasa pa rin si Senator Risa Ontiveros na muli sila makapag-usap ni Senator Pia Cayetano.
Ito ay kasunod ng naging mainit na diskusyon nila sa special session ng Senado noong Miyerkules sa gitna ng deliberasyon para sa pag-amyenda sa Magna Carta for Barangay Health Workers at saan parehong panukalang batas na prioridad ng administrasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Senator Pia na inaasahan pa rin niyang mag-uusap sila ni Senator Risa, lalo na at napakarami silang trabaho sa Senado. Marami rin anya silang pag-uusap at tatalakaying bills and resolution kasama na ang paparating na budget process, kaya tiyak na dito ay muli silang mabibigyan ng pagkakataong mag-usap sa mga naturang panahon. Maliban dito, papalapit na rin anya ang impeachment trial kung saan lahat silang senador ay inaasahang makikibahagi. Bago ang mainitang sagutan ni Senator Risa Hontiveros at Pia Cayetano, ay dati na silang nagkasagutan ukol naman sa isyu ng barilan na nangyari sa Senado noong Mayo 13. Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Daan namang mga pulis ang nakataktang ipakalat sa taunang Wata Wata Festival na nakatakda sa 24 ng Hunyo. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, mahigit 400 pulis ang inisyal na ipinangako ng Philippine National Police na i-deploy sa Basaan Zone. Ito ho yung area kung saan ikakandak yung pinaka-highlights ng basaan o yung paggamit ng tubig doon sa mga kasali sa naturang aktibidad para yan tiyakin ang seguridad at kapayapaan sa naturang lugar. Ang Basaan Zone, mga kabombo, ayon kay Zamora ay opisyal na itinalaga ng lokal na pamahalaan para naman sa mga makikiisa sa pagdiriwang ng Wata Wata Festival. Saka sasakluin ho ng naturang zone ang kahabaan ng Pinaglabanan Street sa pagitan ng Domingo at Pigibara Streets. At batay nga sa bagong panuntunan, papayagan lang ang basaan mula alas 7 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon sa naturang tinatawag na Basaan Zone. Una nang ipinatupad ang Basaan Zone sa ilalim ng City Ordinance No. 14 Series of 2025 noong nakaraang taon po yan bilang tugon sa hinaing ng ilang mga naglalakbay o kaya naman ay nagdaraan doon na nadadamay sa basaan ng sobra-sobra kahit na sila ay papasok sa trabaho kaya ay suot ng formal na damit para sa mga meetings ay nadadamay doon sa basaan dahil naman sa naturang aktibidad. Naging epekto ito ang nang ulitin ho ng lokal na pamahalaan ang naturang sistema ngayong taon upang mas maging maayos naman at maplansya na ang mga gusot na naitala sa mga nakalipas na taon. Nanindigan si San Beda College of Law Dean Father Nihilio Aquino na kung pagbabatayan itong kasalukuyang sitwasyon sa Senado. 15 boto lamang ang kailangan upang makonvict sa impeachment trial si Vice President Sara Duterte. Paliwanag ng law expert, hindi na makatwirang isama pa sa bilang si Senator Jinggoy Estrada na kasalukuyang suspended at nakakulong. Anya ang basihan ng 2/3 vote requirement ay ang 22 functioning senators, kaya ang kinakailangang boto para sa conviction ay 15. Naniniwala ang batikang legal scholar na hindi maaring paghiwalayin ang pagiging senador at pagiging hurado sa impeachment court kahit pa iba ang funksyon ng mga senador sa impeachment trial. Katwiran ni Father Rani, kapag suspended ang isang senador bilang mambabatas, suspended din siya bilang hurado sa impeachment court. Malinaw ang nakasaad sa Article 11 ng Konstitusyon, anyan ang mga senador mismo ang magsisilbing mga hukom sa impeachment court, kaya't kung suspendido ang sinuman sa kanila, hindi na sila pwedeng umupo bilang senator judge. Nananatiling isa sa mga sentro ng debate ay kung dapat bang manatili ang tradisyonal na bilang na 24 senators at 16 na votes para dito sa conviction o kung dapat itong ibatay sa aktual na bilang ng mga senador na maaring gumanap ng kanilang tungkuling bilang impeachment judges. Samantala, abangan pa ang mga karagdagan nating balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation sa tuloy-tuloy nating balitaan sa mga tinututukan nating updates sa iba't ibang sulok ng ating bansa, lalo na dyan sa bahagi ng Senado. Bombo Jai? Yes, Bombo, dahil sinihayag ni Senate President Sherwin Gatchalian na maaring ipagpatuloy ng Senate Blue Ribbon Committee ang investigasyon sa umano'y anomalya sa mga flood control projects kung may mga bagong testigo at ebidensyang maihaharap.
Ayon kay Senate President Gatchalian, partial report pa lamang ang naihain ng komite kaya nananatiling bukas ang posibilidad na ipagpatuloy ang pagdinig. Anya mahalagang magsumite ng mga affidavit at kaukulang dokumento ang mga testigo upang masuri ng komite ang kanilang mga pahayag. Pinuna rin niya ang 18 dating bodyguards ni former Representative Rizaldico na hindi dumalo sa naunang pagdinig kahit nasa loob na sila ng Senado. Aniya na sayang itong pagkakataon nilang magsabi ng katotohanan at hindi dapat gawing lugar ng walang basehang akusasyon ang mga pagdinig ng Senado. Nauna nang magsimula ang investigasyon noong taong 2025 sa ilalim ng Blue Ribbon Committee kaugnay ng umano'y katiwalian sa flood control projects at sinabi ng mga senador na bukas pa rin ang komite sa mga bagong testigo at impormasyon. Sa karagdagang balita, kinwestiyon ni House Prosecution Panel spokesperson at Lanao del Sur 1st District Representative Sia Alonto Adjong ang hakbang ng kampo ni Vice President Sara Duterte na gamitin din ng ilan sa mga testigong nakalista ng prosekusyon para sa nalalapit na impeachment trial. Ayon kay Adjong, kung mahina umano ang ebidensya ng House Prosecution, bakit ito rin ang mga testigong nais na iharap ng depensa? Anya, inaasahan na ng publiko na maghahain ang kampo ng Vice Presidente ng malinaw na kontraebidensya at mga argumento upang pabulaanan ang mga aligasyon at hindi ang pagkuha ng mga testigo mula sa kabilang panig. Sa halip ay sinabi pa niya na nakatuon ang panig ng depensa sa mga technical na issue at pag-question sa mga proseso ng impeachment. Sa halip na direkta na lang nasagutin ang mga ebidensyang ihaharap ng panig ng prosekusyon. Nauna nang nagsagawa ng initial pre-trial conference ang panig ng Senado bilang paghahanda sa impeachment trial na tatakbo naman ng tuloy-tuloy pagsapit ng Hulyo 6 na siyang magmamarka bilang pasimula ng naturang paglilitis. Sa iba pang usapin, sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipagpapatuloy ng Pilipinas ang paghahanap ng mga non-traditional na pinagkukunan ng langis kahit nagkasundo na ang Estados Unidos at Iran na wakasan ang kanilang alitan. Sa kanyang pagbisita sa Russia, sinabi ng Pangulo na mahalaga pa rin palawakin ang mga pagkukunan ng petroleum products upang matiyak ang energy security ng ating bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, kabilang sa mga napag-usapan nila ni Russian President Vladimir Putin ang posibilidad na madagdagan ang supply ng langis mula sa Russia bagamat wala pang pinal na kasunduan. Binigyan din ng Pangulo na makabubuti para sa Pilipinas na magkaroon ng karagdagang mapagkukunan ng langis, ngunit sinabi niyang kailangan pa rin isaalang-alang ang iba't ibang usaping pampolitika at pang-geopolitical bago ito maisakatuparan. Samantala, para naman sa panig ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, mas mainam kung si Senator Francis Kiko Pangilinan ang magiging presiding officer dyan sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa halip na si Senator Francis Chis Escudero na siyang pangalang lumulutang sa Senado kaugnayho ng naturang mga development. Ayon kay Carpio, hindi naman kinakailangan sa ilalim ng batas na abogado talaga ang siyang hahawak ng naturang posisyon. Ngunit mas makakatulong umano kung may legal na background ang presiding officer upang mas maayos na mapangasiwaan ang mga proseso ng impeachment trial o paglilitis. Sa kasalukuyan, kabilang sa mga nababanggit at naikukonsidera na posibleng mamuno sa impeachment court si Senator Francis Chis Escudero, ngunit wala pang pinal na desisyon ang panig ng Senado hinggil dito bagamat inisyal na ho itong naiabiso at nabanggit sa ilang mga pulong balitaan. Samantala, pinapatiyak ni Senate President Sherwin Gatchalian sa Department of Energy na maramdaman ng publiko ang epekto ng United States and Iran peace deal. Ito ay kasunod ng paglagda ng Estados Unidos at Iran sa bagong kasunduan na inaasahang magiging simula ng pagtatapos ng kanilang giyera at pangmatagalang kapayapaan sa Middle East. Apilan ni Gatchalian sa Department of Energy, kailangang tiyakin ito na maramdaman ang pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo. Matagal na anyang pinapasa ng publiko
ang mataas na presyo ng petrolyo kaya't hindi na dapat pang patagalin ang paghihirap ng iba't ibang sektor upang makabawi sa anumang dinananas na pagkalugi. Kabilang dito ang mga nasa sektor ang pampublikong transportasyon, mga magsasaka, ating mga mangingisda at karaniwang mamimili ng binalikat ang mataas na presyo ng mga bilihin na dulot ng giyera. Nananawagan din si Gatchalian sa ehekutibo na ipagpatuloy ang pagbibigay ng tulong sa mga sektor na lubhang naapektuhan ng malaking pagtaas ng presyo ng petrolyo. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo at mga ka-Star Nation, kakalap na ho tayo ng mga karagdagang balita mula naman sa ating mga himpilan. Yung binansagan na Senate Flix dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso ay labis daw na nakaapekto sa ekonomiya at mga programa ng gobyerno ayon ho yan sa isang eksperto. Kaugnay ho niyan, may pagbabalita ang Bombo Radio Kawayan. Apektado na ng nagaganap na Senate Flix o drama sa Senado ang ekonomiya ng bansa ayon sa isang constitutional law expert. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Michael Henry Yosinko, political analyst at senior research fellow in policy studies, sinabi niya na maraming mga batas, polisiya at programa ang naantala dahil sa bangayan ng ilang mga senador. Halimbawa na lamang anya rito ay ang nakatakdasan ng pulong ng mga magsasaka sa Senado noong 11 ng Mayo na hindi natuloy dahil sa nangyaring tensyon at kudita sa mataas na kapulungan. Anya 4 na milyong piso ang nagagastos kada buwan para sa pasahod ng mga senador, subalit tila nasasayang lamang dahil sa bardagulan at hindi pagkakasundo ng mga ito. Hindi na rin anya katanggap-tanggap ang asal ng ilang mga senador na tila nakalimutan na ang Good Manners and Right Conduct o GMRC na itinuro sa paaralan. Samantala, isa rin sa mga isyu ngayon sa Senado ay ang posibleng pagtalaga kay Senator Francis Escudero bilang presiding officer sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa halip na ang kasalukuyang Senate President dahil umano sa pagiging abogado nito. Ayon kay Attorney Yosinko, wala nakalagay sa saligang batas na dapat abogado ang mag-preside ng impeachment trial, depende sa naisin ng mga senador basta't mayroong sapat na kakayahan. Mainit din na usapin ngayon ang voting threshold para sa conviction ng impeachment kung saan batay sa interpretasyon ng ilan, kailangang sundin pa rin ang 2/3 ng kabuang senador kahit pa hindi makadalo ang dalawa sa mga ito. Subalit batay naman sa panig ng prosekusyon, dapat ay 2/3 na lamang ng present senators ang sundin para sa botohan. Dahil sa nagbabanggaan na interpretasyon na ito, nakadepende na anya sa mataas na kapulungan kung aambiyendahan nila ang rules of impeachment para sa voting threshold for conviction para maiakyat sa Korte Suprema na siyang magdedetermina kung ito ba ay naayon sa konstitusyon. That means merong itong epekto sa ekonomiya natin, meron itong epekto sa kabuhayan natin, right? May epekto to sa araw-araw na pagkabuhayan natin. So, naintindihan ko kung bakit na-entertain tayo, right? But hindi dapat maiwan sa ganon. Yes. We have to also realize na yung ganong klaseng pag-aasal ng mga senador natin ay hindi katanggap-tanggap. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Mga blood sample naman ng mga baboy sa Capiz nagpositibo sa African Swine Fever. May balita dyan ang Bombo Radio Rojas. Nagpositibo sa African Swine Fever ang mga blood sample na nakolekta mula sa mga baboy sa ilang lugar sa lalawigan ng Capiz ayon sa kumpirmasyon ng Regional Animal Diseases and Diagnostic Laboratory 6. Sa inilabas na abiso ng pamahalaang panlalawigan ng Capiz, kinumpirma na ang mga sample na nagmula sa mga bayan ng Panitan at Pontevedra, gayon din sa lungsod ng Rojas, ay positibo sa African Swine Fever. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Liga ng mga Barangay President Roberto Roswelda ng Rojas City, itinuturing ng endemic ang African Swine Fever sa rehiyon at may posibilidad pang lumawak ang pagkalat nito dahil sa patuloy na pagbabago ng panahon. Nagpahayag din ang pagkabahala si Roldan sa posibleng epekto ng ISF sa hog industry at sa kabuhayan ng mga nag-aalaga ng baboy. Ayon sa kanya, tiyaking sa mga lehitimo at inspeksyonadong pamilihan o tindahan lamang bumili ng karni ng baboy upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamimili at
maiwasan ang posibleng kontaminasyon. Nananawagan din ito sa mga hog raisers at sa publiko na mahigpit na sundin ang mga itinakdang health o biosecurity measures upang mapigilan ang pagkalat ng sakit. So sa narinig namin na meron na yung positive na yung Roa City at saka yung Pontevedra at saka yung Panitan dahil ito. So sinabihan ko yung mga kasamahan ko na piliin natin yung baboy na bibilhin natin at saka ipasok natin sa slaughter at saka men-stick ng veterinarian natin bago natin ibinta dito sa market natin. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Deli. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 in most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Nagatid yan sa atin sa oras na 13 minuto na lamang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Dating Isabela Governor at Commissioner ng Commission on Elections na si Grace Padaca ay hinamon ang mga law graduates na patunayan na may umiiral pa ring hustisya sa mundo. Alamin natin ang naging kabuuan ng balita ng Bombo Radio Tugigaraw. Hinamon ni dating Isabela Governor at COMELEC Commissioner Grace Padaca ang 29 na nagtapos ng law sa Cagayan State University o CSU na maging abogadong magpapatunay na may hustisya sa mundo. Sa kanyang talumpati sa 24th Academic Convocation ng CSU College of Law nitong Hunyo 19, ibinahagi ni Padaca ang kanyang mga naging karanasan sa batas mula sa pagiging broadcaster, gobernador hanggang sa pagiging commissioner ng COMELEC. Ayon kay Padaca, dahil sa kanyang 14 na taon sa Bombo Radyo Kawayan bilang mamamahayag, natutunan niyang pakinggan ang kwento ng dalawang panig bago humatol. Binigyang din niya ito sa gitna ng mabilisang panghuhusga ng publiko sa social media. Nanawagan din siya sa mga nagtapos na pumanig sa mahihirap at huwag gamitin ang batas upang pagtakpan ang pang-aabuso ng makapangyarihan. We have so many cases of human rights violation, corruption, election frauds, rise of social media disinformation. Please, kapag nakapasa na kayo sa bar, magpakatatag kayo. I pray that you will be among the good, that you will always be aligned with the just. Remember, lawyers are often the reason why people who have long sought justice can finally say, there is justice after all. At yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito naman mga pagtatalo sa pagitan ng dalawang kampo sa pre-trial conference impeachment ni Vice President Sara Duterte, inaasahan na umano ng bahagi sa proseso ayon yan sa prosekusyon. Ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Hindi na umano dapat ikagulat ang mga karaniwang mainit na pagtatalo sa pagitan ng mga panel ng prosecution at depensa sa pagsasagawa ng pre-trial conference para sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio kay Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adjong, ang tagapagsalita ng House Prosecution Panel, sinabi niya na ang magkakasalungat na argumento ay pangkaraniwang pangyayari sa anumang formal na pre-trial conference. Ito ay kasunod ng mga ulat na nagkaroon ng mainit na diskusyon sa unang araw ng conference na pinangasiwaan ng Senate Impeachment Court na pinamumunuan ni Senate Secretary Renato Bantug Jr. bilang Acting Clerk of Court. Kinumpirma ni Adjong na nagkaroon nga ng mainit na talakayan, ngunit nagpahayag siya ng kasiyahan dahil opisyal nang nagsimula ang mekanismo ng pananagutan na itinakda sa ilalim ng konstitusyon. Ayon pa kay Representative Adjong, posible nang maisapinal ang listahan ng mga testigo ng depensa at prosecution bago matapos sa Huwebes, Hunyo 25, ang pre-trial conference. Sa naunang pahayag ni House Lead Prosecutor Representative Jervy Luistro noong Hunyo 16, sinabi nitong nadagdagan ang listahan ng mga posibleng testigo mula 25 hanggang 57 para sa nalalapit na impeachment trial. Samantala, para naman sa panig ng depensa, sinabi ni Attorney Michael Poa
na mayroon silang humigit kumulang 25 hanggang 30 testigo, ngunit hindi niya maibigay ang eksaktong bilang dahil kasama umano rito ang mga tinatawag na reserve witnesses. That's expected naman kasi syempre uupo yung magkabilang panig. Talagang adversarial ang kanilang position from the very beginning. One is actually prosecuting, the other one is in defense. So naturally there will be some sort of we would expect that there will be some sort of objections to, especially in adopting or contesting certain facts, no? Talagang that's normal. What's important is that the court has a way of resolving this issue by way of requesting the both panels to submit instead their comments. Si Representative Zia Alonto Adjong ang spokesperson ng House Prosecution Panel. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. At sa mga nakabang sa FIFA World Cup mga kabombo, tinambakan ho ng 5-time World Cup champion na Brazil ang kupunan ng Haiti sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2026. Sa pagtatapos ng bakbakan ng dalawa sa Philadelphia Stadium, sinelyuhan ang dominasyon ng Celica sa score na 3-0. Sa unang kalahating bahagi ng naturang laban pa lamang ay ilang ulit na ho na tinangka ng Brazil na pasukin ang depensa ng Haiti. At pagsapit naman ng ika-23 minuto ay nagsimula na ho ang pag-ulan ng goal nang maipasok ng forward na si Matheus Cunha ang unang puntos para naman sa kupunan. Sinamantala nitong si Cunha ang pagkakataon para sa penalty area. Hindi pa man nakakabawi ang Haiti, muli na namang umiskor ang naturang player sa ika-36 na minuto ng naturang laro para ho sa kanyang brace o ikalawang goal na nagbao naman sa kanilang katunggali 2-0. Bago pa man natapos ang halftime, tuluyan ang tinapos ng Real Madrid ang naturang mga banggaan at lalo na itong kanilang superstar na si Vinicius Jr. ang kanyang pangarap, yung pangarap po ng Haiti ay maipasok niya ang ikatlong goal ay nakahadlang doon sa hangarin ng Haiti na makagawa ng kanilang victorious move. Nagawa niya na mapahinto ang oras na bahagi po ng 45 plus 3 minutes ng naturang laban. Bagamat sinubukan pa na pumalag nitong kupunan ng Haiti sa ikalawang bahagi sa pamamagitan ng mga counter-attacks, ay naging matatag naman ang goalkeeper ng kupunan ng Brazil na si Alisson Becker upang mapanatiling 0 ang kalaban hanggang sa tuluyang magtapos ang kanilang laban. Sa kabilang banda, opisyal namang natanggal ang Haiti sa torneo matapos na makaranas ng dalawang sunod na pagkatalo, kabilang na ang pagkabigo sa kamay ng Brazil. Sa kasalukuyan ay tablang Brazil at Morocco na may tig-4 na puntos at sa itaas ng Group C. Matutukoy naman kung sino ang mangingibabaw sa huling laro ng group stage sa darating na araw ng Miyerkules, Hunyo 24, kung saan ay maghaharap ang Brazil at ang kupunan ng Scotland. Samantala, ihabol lamang natin itong balita mga kabombo na atin pong tinutugay-gayan din. Naniniwala itong si Senator Antonio Trillanes IV na may ilang pagkilos
at mga hakbang para daw mapigilan ang impeachment trial nito si Vice President Sara Duterte. Ayon kay Trillanes, may mga hakbang na ginagawa ang kampo ni Vice President Sara Duterte at ang kanyang mga supporters para naman itulak ang ilang hakbang upang madiskaril ang pag-usad ng trial na nariyan na ho sa impeachment court. Isa sa mga pangunahing hakbang niya ay ang paglalabas at tuloy-tuloy na paggawa ng kwento ng 18 dating bodyguards ni former Representative Saldico upang siraan ang mga personalidad na nagtutulak naman para sa impeachment complaint. Kasama rin anya sa mga hakbang ang ilang destabilization effort para lamang mapigilan ang trial o kaya ay mabahiran ito ng mga kontrobersiya sa iba't ibang usapin. Git pa ni Trillanes, nais ng kampo ng pangalawang Pangulo na ang trial ay makagawa ng political outrage at pumabor sa kanya ang opinyon ng publiko. Ngunit hindi niya ito nangyayari kaya't tiyak na gagawa ang naturang kampo ng iba pang mga hakbang para naman mapigilan ang paglilitis. Sa kabilang banda, una nang sinabi ng defense team ni Vice President Sara Duterte na nakahanda na ang kampo ng pangalawang Pangulo para naman harapin at sagutin ang kaso na iniuugnay sa kanya sa impeachment court. Una nang umusad ang pre-trial conference para naman sa magiging trial process sa kaso ni Vice President Duterte noong 18 ng Hunyo ng taong ito at inaantabayanan ang pagsisimula ng formal ng impeachment trial. Samantala, marami pa rin ang nakikisimpatya, nagpapaabot ng kanilang pakikiramay doon sa pagkasawi ng dalawang basketball players ng Ateneo. Yung Cordillera basketball team, labis din ho ang pagdadalamhati, ibinahagi po yan dahil nga doon sa naturang pangyayari. May balita ang Bombo Radio Baguio. Labis din ang pagdadalamhati ng Cordillera basketball team matapos nilang malaman ang pagkamatay ni Rene Clerk Bobet Baterbonia. Sa panayam ng Bombo Radio kay Miko Jess Mangawang, team captain ng Cordillera Administrative Region Athletic Association o Caraa Men's Basketball, sinabi niyang hindi sila makapaniwala sa unang balita. Ngunit nang makumpirma ito ng coach ni Baterbonia ay saka lamang sila tuluyang naniwala. Inilarawan ni Mangawang si Baterbonia bilang mabait, hindi dirty player at hindi mayabang. Isang tunay na sportsman umano sa loob at labas ng court. Ayon pa sa kanya, ikinatuwa nila ang pagkakataong makalaban ng defending champion sa palarong pambansa kahit hindi nila inaasahang makakaya nilang tapatan ang kupunan ni Baterbonia. Matatandaang nakaharap ng Cordillera ang Davraa sa quarterfinals sa nakaraang pambansa. Samantala, sinabi rin ng kanilang coach na magsisilbing inspirasyon sa mga susunod na laban si Mr. MVP Rene at ipinapaabot din nito ang pakikiramay sa naulilang pamilya ng naturang manlalaro. Una po sa lahat, sir, nabigla po kami sa nalaman namin na nangyari kay Rene. Hindi po kami naniniwala agad kasi parang bigla naman po yung nangyari sa kanya. Inintay lang po namin yung coach nila na mag-post. Tapos yung nakita na po namin yung post niya, doon lang po namin nasigurado na wala na si Rene. Sa family po ni Rene Baterbonia, condolence po sa inyo. Magpakatatag po kayo. Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Manatiling updated sa mga kaganapan sa ating bansa o maging sa ibayong dagat, nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa rehiyon ng Mindanao, sa Davao area, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa bahagi ng Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Habang sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jensan. Doon naman sa mga Ilonggo speaking sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano na riyan naman ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. At Zamboanga del Norte na riyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region na riyan ang Star FM Cotabato. At
bago tayo magtapos mga Kabobot Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, any. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Antes kita mag-checkyar sa mga dalaguan sining mga balita sa aton sining pagpangalagad, mahingkaw po na naton diri karon ng himata sang isa ka pasyente, no? Sa aton sining karon nga makuturan nga sarang nga magapanuktok sa inyo sining mga bulawanon sining tagipusoon, no, nga maka kung sino man dira nagapamati subong no nagalantaw sa aton sini nga pagpangalagad nga makapangayo or makahatag sang bulig, no, sa aton sini karon yang kabombo diri sa live studio naton. Ma'am, sino gani imo sini nga pangalan? Janet Maghari, sir. Janet Maghari, sir. Bagares. Maghari. Baghari. Taga diin si Ma'am Janet. Taga Bugasong Antique, sir. Taga Bugasong Antique. Alright. Ma'am, mamangkot kami. Anong natabo? Anong sistema? Anong plastada ang nakalabot ka mo diri sa Bombo Radio? Albulig, sir, para sa doktor nga baray. Sa ano yan? Baraydan sa doktor naman, sir. Bali na ospital? Sino ang na ospital? Sinong pasyente? Nay naman, sir. Anong iyang ginbatsyag? Anong mga procedure nga ginpaidaluman ni nanay? Sino nga ngalan sa pasyente? Si Consolacion Balienas. Ni Nanay Consolacion. Anong natabo sa iya? Operahan siya, sir, sa sa bato. Kidney. Ano gani? Basta may operasyon sa abdo, sa kidney, sa din siya ginoperahan? Sa abdo, sir. Okay. Tapos? Yung operahan. Tiga ngayo kami daad bulig. Bali sa diin ka mong ospital? Sa doktor, sir. Iloilo Doctors Hospital. Kasano pa na confine si Nanay Consolacion? Sa may Antique, sa may Anghel, kang 7, June 7. Tapos gin-refer kami sa doctors kang 11. Sang June? June 11. So, Webes ng adlaw. Gin-refer ka mo. Ang operasyon, anong adlaw na tabo? Gin-kuwit pa ang anang darwa ka procedure mo, sir. Gin-kuwit kang Sabado anang bato sa nang tubo kang abdo ni nanay. Tapos pagka Domingo, pagkaaga, sa daw launa, ging operahan si nanay.
Tapos, ano pa ginayon? Tiga, ano kami sir ay ang amon daad nga baraydan sa doktor. Okay. So, ang problema naton subong, balayran sa doktor. Sa ospital kita na mauna, nasettle nyo na yaang sa ospital? Nasitol na naman kapon sir, ngayon naman sa uswag kag sa DSWD, kag sa MAIP. So, nasolusyonan adto iya ang inyo sinisubong nga problema, ang professional fee sa sir. doktor. Oo, sir. Okay, pila ka bilog ang doktor ni Nanay Konsolasyon? 5, sir. Pero nabayda naman ang 8,000 nga sara nga doktor. Ti 4 pabilin. Okay. Now, kada doktor pila ang ila sukot sa professional fee? Dali lang gid, sir. May dyan nga 60, sir. May dyan nga 50. 52. Aha. 55 gid man niya, 56. Okay, so Kag 3 mil. Si Engineer Albert, engineer, basi kun palihog makita kung kopya bala. So more or less mga pila ma'am ang balayran? Mga Mga 170, sir. 170,000, no? San o kamo tani pwede makapuli na? Kahapon pa dati. Sir. Kahapon pa. Oo. Now, nga ano plastada nga hindi ka mo makagwa? Wala kami ti kwarta nga pangbayad sa doktor. Okay. May ara man bala sang mambal naton, may kay gayunan nga nag-istorya ka mo sa doktor. Oo, kung sir. anong mga medyos posibles. Ti ano ko nung plastada, ma'am? Ngayon kami dapat ka discount. Pero 10 lang to 10 lang ang discount sa 10% or 10,000? 10,000 sa sara nga doktor. Okay. Pura naman nakita ang iba nga doktor sa. So, ang pasyente, si Nanay Konsolasyon, bangod nga may mga medical procedure di siya, kay ginoperahan ini siya, so medyo dako-dako ang iya sining balayran. May balayran siya sa isa ka doktor nga 60,000 pesos. May ara man sang 3,000 pesos. Nauyatan gusto mong engineer ko ang hospital bill. May ara sang 52,800 pesos nga balayran and 55,000 pesos. Ang kabugusan nga fee or balayran for professional fee sang pasyente is 170,800 pesos. So 170,800 pesos, no? Anong palangabuyan ni mo, ma'am? Anong Pangag-ag lang, sir. nagapang? Pangag-ag. Anong maghambaga pang-ag-ag? Ano na siya? Para yun sa ang di ba mag-tracer ang sa punta na. So nagapanguma. Oo, sir. So mo na siya pagpanguma man. Si pila na ni edad ni Nanay Konsolasyon man? 70, sir. 70 anyos, taga Ilawod, Bugasong, Antique. All right. Subong ma'am, live ikaw. Sarang man ikaw nga magpanawagan, magpanuktok sa mga bulawanon nga tagipusoon sa mga kultura naton nga nagapamati. Subong, no? Pwede gid ikaw makapanawagan na Ma'am Janet? Kapangayo ako kaninyo bullying, kusin o kaninyo maluoy ka naman. Para makabayad kami sa doktor. Para makapauli na kami sa Antique. Ay hindi kami kagawa sa may hospital kundi kami kabayad. Okay. Kung in kaso may ara sang bulawanon sila nga tagipuson, malwan, nga kabombo kita nga mag donar abi sa diin sila pwede mag pakigangot, mas mayo siguro direkta na lang sa imo, ma'am.
or pwede man nga ipagi naton diri kung diri sila magpakigangot sa Bombo para nga mapasigurado ta nga makaabot kinsa kay Ma'am Janet. Pwede man, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Bali dira man lang kamo sa doctors, ma'am, no? Oo, sir. So pangayuan lang naton sang contact number si ma'am. Kag kung may interesado nga mag bulig sa kay ma'am, pwede gid kamo diri nga makapalapit or magtawag sa Bombo Radio, magpangayo sang detalye para nga mabuligan naton si Ma'am Janet kag si Nanay Konsolasyon nga ara subong sa ospital. By the way, ma'am, ang inyong ang kwarto ninyo pila ang kada adlaw nga ginabayaran niyo sa kwarto? 2,640. 48.37. So mahal na ina katama kung madugangan pagkadason nga adlaw kay gasaka inyo sini nga balayran sa kwarto magluwas sa professional fee ni sang mga doktor, no? Oo, sir. So amo siguro sina sa aton sini nga mga kultura, mga kabumunan to nagapamati naglantaw subong kung sino may bulawanon sini nga tagipuson dira nagapadoktok kami sa inyo nga makabulig kita, no? Sa pag share man dira sa inyo nga extra para nga ti kapauli naman si Nanay Konsolasyon ko pun sa sini nga pamilya layo pa ning ilay. Bugasong antiki pa ni, no? Sa aton sini mga kulturan. So sa liwat kung luyag ninyo nga magbulig sa aton sini nga kabumbo diri, magpakigangot lang direkta diri sa stasyon sa Bombo Radio. Ano gani mga contact number ta dira, engineer si Chief Chris. Din sila pwede makatawag kung diri sila magdirekta sa aton sa landline. Anong number naton sa landline dira? 337-9452. Okay pa na ang linya ta. 338-81. Hindi. Okay. 336 336-8518. 336-8518. Ukon 509-0054. Liwaton ko 336-8518 or 509-0054. Pwede man sila maka-message sa page sa Facebook page sa Bombo Radio. Ginaamo naton sini, no? Ginaunahan tanang adaan kay kabalo naman kamo sang abilidad sang iban dira. Basi kun Sos Maria kagusip ang sitwasyon ni Nanay ni Ma'am Janet Subong, naibaluan taman kung anong sitwasyon sang nagapangita sang kinawala, ilabi pa nga ti adako ini nga kantidad, imbis bala makabulig base kung marimalaso pa karon. So much better kung interesado kamo magpakigangot sa Facebook page sang Bombo Radio para nga siguro naton nga mapalabot naton kung may ibuligin man ang aton sini nga mga kamumbo nga may bulawanon sini nga tagipusoon, no? Para nga sa professional fee sang mga doktor kag sa mga doktor no? Balaan man guro nila ni kung sino ni sila basi mga dok, no? Nagapadoktok man kita sa inyo sini nga mga bulawanon nga tagipusoon. Balaan man naton nga ti professional fee nyo ini gin iskwilahan nyo, gintunan nyo, may mga invest man kamo diri, hindi lamang kay kwarta, kundi inyo sili nga tsimpo kag kinaadman at the same time, ginpasiguro nyo man nga mahilway, no? Ang pasyente, but sa gyapon basi kung makapanukto kami liwat sa inyo sili nga bulawanon, sili nga tagipusoon, nga kung pwede kung hindi man mahatagan sang discount basi kung may ara sang mga nagakaigo siniya nga mga negotiations, no? Masettle ang bill sang pasyente kay siyempre pigado man sa aton sini nga mga kuturan ang ginalikawan ta ang pagdugang pagid sang ila sini iyang balayran, no? Sa aton simo kung papananglitan nabi may mga negosasyon maamat-amatan nyo man isang mga doktor, sir, dapat ano naman ka mga bugto kami. Ano istorya naman ka mga magburugto kami nga kung magpasugot lang daan ang doktor nga bayad lang kami bulan-bulan.
Hasta nga maipasan naman kabayan. Oh. Ay, pigaduhi kami mo sir. So, nagapanuktok kita sa mga doktora, no? Mga docs. Kasi kung pwede, ataga naton sa kay gayunan, kay ti mabayan man sila kuno bulan-bulan, pero kung tingob, medyo, hindi na kami gwa, hindi nila masarangan. Hindi naman masarangan din. Sige, okay. Engineer, liog ko. Ma'am, pangamuyuan talang dugang nga basi kung mas maging mabaskog ang pag makalabot ang mensahe, panawagan nimo sa mga kauturan naton nga nagapamatik ang nagalantaw subong nga sarang man makabulig kay Nanay Konsolasyon. Ma'am, salamat gid ma'am. Salamat gid, sir. Magapakig-angot lang kami sa imo ma'am. Kung pananglitan may mga mahatagin man sa mga nagakigo sini nga bulig. Okay? Sige. Duro-duro gid nga salamat sir. Sige ma'am. All right. So, there you have it. Janet, no? Janet. No? Si Janet Maghari. Maghari, no? Janet Maghari. Sa Bugasong Antique pa ini sila halin. Tikiway naging sila sang lisuan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nagdangop diri sila sa Bombo Radio, tibasi pa lang no? Pinagi man sa aton sini nga pagpanawagan diri kag pagpanuktok naton sa mga bulawanon sini nga tagipusoon sa mga kuturan mga kabumbo naton basi may makabulig man, and of course sa mga doktor, no? Nagapangabay man kita at the same time nagapanuktok kita sa inyo sini nga mga bulawanon man nga tagipusoon nga kung pwede basi pa lang manegosyar, and nagpangako man ang pamilya nga bayaran nila bulan-bulan ang ila sini nga balayran man sa inyo. 17 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Makabig naton nga familiar na, knowledgeable, kag at the same time may ara na sang muscle memory sa tagsa sini ka mga bumulutho diriya sa syudad sang Iloilo when it comes sa mga drills. Katulad ng ilamang sang damlag lang ginpatigayon ang nationwide simultaneous earthquake drill. Nangin kabahin kag nagpartisipar man diri syempre ang tanan sini nga mga public schools diri sa syudad sang Iloilo, no? Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Pero may isa sila nga nasiplatan nga ti makabig naton challenge para karon iya sa mga bulutuan diri sa nasakupan sang Schools Division of Iloilo. Ini amo ang evacuation spaces. No? Wala sang adequate evacuation space or spaces ang mga eskwelahan nga sarang iya tipunan sang mga learners, students, pananglitan nga mayara sang kalamidad such as earthquake, no? Sa aton sini karon nga mga kabumbo. So amo ining isa sa mga concern karon sang Schools Division of Iloilo. No? Sa aton sini karon nga mga kasimanwa kag hibaloon naton kun bala bangod nga natumod ang pila ka mga challenges magluwas sa inadequate evacuation spaces, may mga limited rescue equipment, insufficient emergency response capacity, basi kon ini nga mga sahi sang concern ang ma-address man, no? Sa aton sini karon nga mga kasimanwa agod nga matagan sa kigo nga pagtamod and eventually mas mangin epektibo nga maka-save sang kabuhi kung pananglitan way tama na pangayo mayara sa mga mabaskog sini nga linog nga magluntad riya sa bahin sang Iloilo. May ara naman sang kita nasaksihan and subong manti makabig naton nga labing importante nga mayara gid man sang
espasyo, no? Or shall I say, ining lugar kung sa diin dira iya sarang matipon ang mga estudyante para man sa ila sini nga safety sa chimpo nga mayara sa nga linog, no? Kay last time 7.5, 7.8 nga linog, no? Sa iban sini nga mga eskwelahan dito iya sa may Mindanao, may mga ara sila to sang sort of palahuayan sini nila or waiting area, nagkalarumpag to kay ti bangod nga made of bamboos and mga light materials man lang abi mo sa aton sini nga mga kauturan. Ti bangod sina during that time sa pagluntad sa nga linog, sa pagkabalo ko kag kumadumduman ko pa June 8 adto, first day of classes gid. Sa aton sini nga mga kasimanwa ti mahal nga ni may ara sang flag ceremony, ti ara ang kalabanan sini nga mga kabataan sa gwa sa ila sini nga mga classrooms. So hindi na mabudlay para nga mag-evacuate halin sa sulod sa classroom pagwa sa open area. O gali amo lanay diri sa bahin sang Iloilo, sandig sa Schools Division of Iloilo, medyo lacking kita sa mga lugar nga mayara sang adequate bala evacuation space kon pananglitan nga may linog nga magaluntad sa aton sini karon iya nga lugar. Oras naton sa DYFM Bombo Radio Iloilo. I-try mi sa messenger ni Sir dra lang siya kontak ko na sa aton sini nga mga kusumanuan. Then later on, I-check naman ang update with Engineer Neil Ravena kay may mga natukiban pag dito ang General Services Office nga mas may madamo pag nga inog-dispose nga mga produkto ining bottling company. No? So, may lang nga ni kitimprano na tukiban kag nahusisaan adto, paano na lang ahyan ko ng amo to nga volume ang na-dispose or hindi husto ang pag-dispose ti laban-laban sini. Amo gining halinan sang kamatayon sang Haro River. Or may pipila na gani kita ka mga kuturan nagapabutsyag nga ang Haro River kuno way niya sang nagailig sini banwa nga nga tubig dira. Check karon naton ina. Anyway, unahon naton si Engineer Neil Ravena sa sining mga tinyon. Engineer, good afternoon. Si Bombo Champ, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto, sir. Yes, Bombo Champ, mayong Udto kag mayong hapon sa tanan nga pag-ati sa Bombo Radio. All right, Engineer, what's the latest na karon sa sining pagpangusisa ninyo sa bottling company ngati last time natukiban ngati naga-dispose sila sa ila sining mga expired commodities pinaagi lamang sa Haro River, Engineer? Yes, technical conference kita sa Thursday. Nag-attend siya sa atong technical conference together with the business permit and licensing. At the same time, ang Department of Environment and Natural Resources representative and from the city legal, nga lawyer. So, nagpamangkot sa iya and ginako niya ang expired commodities sa iya nagalin. But wala niya ginako na gin-dispose niya deliberately sa Haro River. Ang iya justification po, Champ, daw hindi kami magpati kaya ang iya justification based sa CCTV nga may nagkuha ng mga tricycle driver without compensation kuno ginkuha kag dispose nila yan gipangitaan nila kun dinhi pangaboy. So both of us ang representative sa city legal hindi man kami magpati sa iyang justification. However, I mentioned during that conference that even though amo na imo justification, ang responsibility kag accountability sang expired items will lie
always sa imo kay ikaw ang distributor. So whatever happens kasi na kay I know may contract na sila sa bottling company, and the contract also contains the section wherein how to dispose ng expired commodities, no? So hindi na siya pwedeng unresponsibly i-dispose lang, no? So may mga procedure na, no, proseso na kung paano i-dispose. And I have a meeting this coming Monday sa lawyers ng Coca-Cola Bottling Company. Nag-set na sila meeting tapos so that we could discuss, no? And that conference, actually from that conference, dita sa GSO nag-recommend na for the revocation of the business permit, and at the same time the representative from Department of Environment and Natural Resources manifest, no, that there is a violation of Republic Act 9003 and Republic Act Clean Water Act, no, ila violation for environmental laws, no, which is also the ground for revocation of business permit. So ini nga mga violation or ini nga mga gin-violate nila nga law, engineer, amo niyang may mabugat nga penalidad. Yes, Bombo Champ. Kay kung city ordinance, may mga first consequence, no? Daw amo na guro ang ipa-anugin nato, no, i-recommend to City Council. Kay kung amo niya sinako, no? Actually, isang kinusita namon siya, ang napagawa niya sa property niya nga sinako is 67 sacks, no? Sang gipa-estimate sa iya kung pila ang ara siya nga dapat i-dispose, mga 500 kasako. So, kung wala tani madakpan, siguro bumbutap ibota nga ang Aro River ta na imo isla duro. So, amo nang aton nga ginatinguan nga maka-send kita message, no, sa sining nga mga business enterprise nga dapat may accountability sila, no, when it comes to disposal sa ila commercial waste. So, amo ginangaton ina-emphasize during that conference. Since when pa nila ginsuguran ang kasubong sining sistema, engineer, nga kung wala madakpan, possibly nagtuga pagid sang pagid maka-create pagid sang worst case scenario nga eventually magmalaya ang or magstagnant ang tubig dira sa may Aro River kay may pugok or may pag-impede dito tugas ang mga plastic bottles mga nani galutaw ni way nagalubdang eh. Yes, kay siya mo, loaded pa siya, no? So, ang namon, based sa amon yung observation, based sa recovery dito sa amon waste trap, mga 1 week na, no? Sunod-sunod din nga naka-recover kami mga 8 to 10 sacks, no, per day. So, dito na kami nag-investigate. Kaysa na namon, hindi na ni normal, no? There's somebody disposing. So, pero however, ang nakita namon ng mga daan, no? Ang mga daan niya, no? Recovery, siguro mga amans na, no, na ara kay may mga lunang na kag may mga soiled na, no, ang bottle. It's good for us nga na recover namon kay siling ko gani if some other people ang discover sini that ginlimpyuhan bala nila bumbotam, ginlimpyuhan, ginugasan, kag ginresell, no, yung baligya contaminated kid, no, kag may food poisoning siguro nga matabo. So amo nang hambal ko sa iya nga dapat responsible ka gid kag accountable kay ara na sa imo ang commodity eh. Yes. So dapat din mo gid siguro mo gid ang disposal. Okay. Kung magamo sining sitwasyon, Engineer Abinaser, may posibilidad nga ang iban nga makutkutan naton sa mga drainage nga mambal naton may ara dira alagyan ang Aro River, may posibilidad nga may mga produkto nga daan sadto pa nga amo na ang sistema glida ihaboy lang, i-dispose lang dira sa suba, iulog lang dira para nga ma-lessen to yung burden sini nila sa pag-stock up sa mga expired commodities sa engineer. Yes, Bobo Champ, siguro sa drainage system, though medyo hindi siya magkulod, no? Sa drainage system.
Kay nakita namon ang iba namon nga recovery ara sa easement, no? Kaya usually ang Aro River, ang easement niya may mga vegetation. So mabutayan magsulod, no? Na dito masulod sa drainage system. Pero that is our main objective bumutap na i-clear din nato ng Aro River. It's because nga ang nasa drainage system ng outfall ara kita river, no? So kung ma-impede ang flow ng tubig, then we have a problem, no? Sa flow ng tubig. Kaya mag-stagnant ang aton drainage system bisan ano pa na ka centralize ang drainage master plan naton kaga bisan ano pa kadlag ko sa drainage system kung ang flow ng tubig sa aton na outfall na amo ng Aro River wala kita minimo, no? Kaya punggan niya and the volume of water will be lessened, no? Kaya i-occupy na sang kinako nga bottled water, no? Kag bottled soft drink. So amo na kagitingwan tagid nga maklear kag sa maklear ta nagbutang kita waste trap which gave us the idea kung sino ang naga-dispose kag diin ang source, no? And during investigation nadakpan tagid, no, kung diin ang source, the reason why ma-file kita kaso bumbutang. Engineer, ining Yes, kaso, ining complaint, saan o gini ma-materialize man? I mean, saan o gini ma-plastar? Kay may ara naman kamo sang una sini nga pag sinapol. So, anong may ara sang possible timeline si Iloilo City Legal Office? Yes, ang first step is to construct na, no, sang minutes of the meeting, sang conference. From that, nakuha kami, no, sa mga ebidensya ang gi-present sang aton nga sang aton nga team nga nag-kasto dito kay ara man sikap si kapitan, no, nga warehouse sa Department of Environment nga may violation, no, sa environmental law. So with that, ma-case build up kita upo sa City Legal, presenting all the evidence and the result, no, from technical conference, and then we will proceed, no, in the filing of cases. All right. Now, on the other hand, Engineer Rabinaser, ilakip ko na lang kay ang aton sining daan na balang landfill dira sa may Kalahunan, Mandurriao. Natalana na ining totally saraduhan na Engineer Rabinaser? Yes. All land nga naton subong kag ang mga construction kag wala lang sablat. In the middle of next year, no, we will be operating na. First in the whole Philippines ni siguro na integrated solid waste facility that will accept, no, some organic waste kag mga plastic to be processed and to produce electricity which is around 4 megawatt to 5 megawatt ang aton ma-produce, no. So we will close the landfill, no, dira sa Kalahunan. So ang mga taga-barangay Kalahunan kag taga-barangay Suok, no, Nabais will no longer experience, no, sang environmental impact ng aton subsite sang una because we will process na sang aton waste and will be converted to energy. Mga pila na ginaman katuig ang landfill naton dira sa may Kalahunan, Engineer? Yeah, ang sanitary landfill naton sa barangay Kalahunan is a 23 hectare na sanitary landfill and was purchased ang time pa ni Mayor Mansing Malabor. That is 1986, no? Wow. So siguro mga 40 years, no? 40 years na. So we started with open dump, kaysa una allowed pa. And year 2000 nagpagwa, no, ang Republic Act 9003 nga i-close ang tanan ng open dump site. So we constructed a sanitary landfill na 3.3 hectares, no. And we are now accepting 400 tons per day, bubotchap, no? Amo na kadamo sang basura, 400,000 kilograms per day. That is 170 trucks per day. What will happen sa Kalahunan Dam site kung
close na siya kag dito na yung operation sa bahin sa Integrated Solid Waste Management Facility sa La Paz, engineer? Yes, ang plano tani, nag-propose na kita kay Mayor and we're looking for a funder and a proponent. What we will do is bioremediation. So, kung magsiling ka bioremediation is the technical term to bring back to its original state, no, ang kalaunan. What we will do is i-mine nato ng basura kaya i-fed na naman nato na sa aton facility. Usually ang organic components na ipa-soil test nato ng taon kung may contamination sa heavy metals. But once ma-sanitize, once makuha naton tanan nga leachate, kag tanan nga plastic, then it will go back sa original state niya and all environmental impact nga mamitigate na naton. And eventually, mapuslan pa sang city government inang 3.3 hectares, engineer? 23 hectares 33. sa kabilugan. 33 hectares. Ang cell alone is 3.3 hectares, but the total area is 23 hectares. All right. Sige. All right, sige. Engineer, thank you so much for your time. Again, hatag kag siyempre sa impormasyon gagin pagigbahin man diri sa Bombo Radio. Saluat mayong hapon. Yes, mayang hapon po ba, Champ? Kag mayang hapon sa tagkulamatisang Bombo Radio. Derwavit si Engineer Neil Ravena sang General Services Office. Ti mangin luwas pa kung tani. No, mangin luwas pa kung tani ining sa pagkabalo naton do Filipino-Chinese. Sa aton sini nga mga Kasimanwa Chinoy nga dipinsahan niya pang kagulingon niya nga may nagkaladto lang na kuno nga mga tricycle na driver. Kag nagamba nga, boss! Kami lang haboy, subay mo basura. No, si Engineer Ravena kag representative or ang aton siniiyang City Legal Office hindi magpati sa amo sina kag nakita man sa Department of Environment and Natural Resources nga mayara sang violation sa aton siniiyang sa aton sini nga layi nga may mabugat siniiyang penalidad and ang una sini nga lihok amo nay i-cancel ang iya sini nga business permit bilang gamahin sa penalidad tapos may ara paniguro sang imprisonment sa aton sini nga mga Kasimanwa. 38 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Yari karon sa aton sini nga linya si Sir Lionel Salvilla, ang spokesperson sa Schools Division of Iloilo. Sir Lionel, good afternoon gid. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Pangapon Bombo Cham kag sa aton nga mga tagpalamati sa Bombo Radio Iloilo. Yes sir. May ara na sang ideya, knowledgeable na ang aton sining mga learners, mga students with regard sa sining earthquake drill. Kag sumugman siguro in one way or the other may mga muscle memory naman sila kay permi man nagapanigayon sa mga drills ang tagsa sining mga bulutuan diri sa Iloilo. But isa lang ang nakita sir, ining daw kakulang sang espasyo nga kung saan dito dalon or evacuation spaces ang aton sining mga bulutuan, Sir Lionel. Alright, standby. Nautod ang linyata kay Sir Lionel Salvilla. Balikan ta siya. Okay, dahil agad 39 minutos na nakaligad sa taknang Siningalauna. Ini sa bahin karon sang assessment sang ginpatigayon sining national simultaneous earthquake drill sang nagligad sining mga inadlaw, no? Ginpakigbahinan nagpartisipar diri ang mga public office, government offices, may mga pribado man nga sektor nga nag-take part no sa sining nationwide simultaneous earthquake drill. Sa bahin nga rin pinakadako dito iya sa may bahin sang Western Visayas Medical Center. Sa mga eskwelahan naman naton balikan ta si Sir Lionel. Sir Lionel, ang assessment diri sa
national simultaneous earthquake drill. Is that nga daw lacking kita sa mga evacuation spaces sa mga eskwelahan, sir? Amuning mga isa sa mga observations nato, no, kag hello? Sir, yes sir, go ahead. Amo yung isa sa mga observations nga nakita sa aton sining team, no, during when we conducted the national simultaneous earthquake drills on June 18, because may mga schools abi kitang gamay na lang gid ang mga buildable or mga spaces, no, nga pwede magamit na utilize for evacuation, no, like for example sa case gani sang schools division office, no, ang aton sining opisina has a very limited space man for evacuation. We are utilizing the same area nga ginagamit man sa Iloilo National High School, no. So isa na siya sa mga nakita naton nga mga challenges that the office and our schools, no, in particular, is trying to address, no, with the help man sang aton sining mga stakeholders. So anong plano karon sa bahin sang Schools Division of Iloilo? May ara bala kamo, ma-ask bala kamo sang bulig from the local government or any man nga mga stakeholders dira nga makabulig sa inyo nga ma-improve or mambal naton abi sa aton sinimo kuton mahatagan sa nagakigo nga pagtamod ang mga kasubong siniya nga mga challenges sa bahin karon sa aton sini nga mga bulutuan sa Lionel. Yeah, definitely Bobocham, no, kag kung bulig lang man gid man wala man nagakulang, no, aton sini nga especially our local government units, no, sa mga banwa naton, amo ni sila ang mga partners gid naton, especially in the conduct of these kinds of activities. So kung may mga emergency situation sa aton sa mga banwa, sila magidman ining aton nga ginatawgan o kag ginapangayuan sang mas bastante kag kumbaga bulig, no, kag nga may enough sila bala nga mga facilities and equipment nga pwede gid makabulig sa aton, no. So ang iban pa nga mga concerns nga definitely will be relayed man sa aton sa central office, sa aton division office for consolidation, kag we are looking forward nga ma-address niyo sila. Pero for now ang aton sini nga mga schools, I believe may mga measures man ini nga pagahimuon, no, para nga ma-ensure man naton that whenever there are untoward incidents sa aton eskwelahan like earthquake for example, no, or sunog or kung ano man dira, needing evacuation sa aton sini nga mga learners, may mga protocols naman ining may mga options naman ining mga schools naton. What is important is ma-perfect naton, no, Bobocham, ang procedures, ang aton sining mechanism, no, in ensuring that during emergency situations wala kita sang casualty, no. Yes. Kag mapasiguro gid naton nga safe, no, ang aton sining mga kabataan, no, ang maproteksyonan naton ang safety kag well-being sa aton sining mga kabataan and other school personnel. So nangin smooth naman ang pag-participate or pag-conduct sa simultaneous earthquake drill during the time, sir, sa mga students naton daw makambal man kita nga sa kadamuon sa mga drills nga gina participatean man sa mga bulutuan, do mambal kita nga mayara naman sila sa muscle memory sa mga possible nga himuon sini nila in time sa mga nagkalain man nga kalamidad or mambal kita particularly kung mayara sa nga linog sa Lionel. At mo gid mo Bocham, no, do wala na gid rason nga hindi tali siya ma-perfect. Every quarter gakanta kita sini, and I believe our learners and school personnel are very familiar gid, no, sa mga protocols naton nga dapat pagahimuon during these kinds of emergency. Although sa actual lain ang most of the time lain ang nagagwa, no, yes, nga ginahimo because siguro dalasang kakulba, no, kag siyempre sa paron mo gidanay nga salbaron mo kagulingon mo, that's why nga may mga instances nga nakita taman no, sa natabo dito sa Mindanao, no, may mga procedures nga wala ma-observe kag it's really understandable kay siyempre
ang kumbaga ang kahadlok bala no kagugmat ara na dira, so syempre distracted kagin. But nevertheless, ang gina-remind naton permi sa aton mga learners and school personnel is to maintain siguro presence of mind, no? Yes. Nga kung may mga amo sila nga insidente, kung may mga na-assign nga areas for evacuation immediately after sang shaking, maka-evacuate ang aton sini nga mga learners, no? Or kung may mga mag-collapse dira nga mga portion or in danger of collapsing, no, nga portion sang aton sini nga mga school structure. So dapat kabalugid ang tanan kung ano ang himuon. At the same time, kung may mga ma-trap or ma-trap nga mga personnel naton or mga learners, activated immediately ang aton sini nga mga teams, no, nga nagid pang-assign naton sa eskwelahan. So more or less amo na ang gusto ginaton niya Bombotsam nga ma-perfect, no, kag mahimo gid ya mapatigayon sang aton sini nga mga eskwelahan. But we're just hoping, no, nga kung matabo man nina, pero hopefully wala sa mga amo sila nga mga matabo sa eskwelahan. We're just hoping nga kung in case matabo ina, ano dayon, mapasiguro tagid, no, nga wala sang casualty kag safe ang tinatanan despite the fear, no, despite sang kakulba nga pwede mahatag sang amo sila nga klase sang insidente. All right. With this, sa Tiyempo, Sir Leonel, thank you so much sa pagigbahin mo diri nga mga impormasyon pagid sa Bombo Radio Iloilo sa luwat may hapon. Thank you man, Bombotsam, sa ngalan sa aton sini nga OIC Schools Division Superintendent, Dr. Ruby Therese Almenson. Salamat gid sa inyo sa Bombo Radio Iloilo. Stay safe and healthy. Derwavit si Mr. Leonel Salvilla, ang spokesperson sa Schools Division of Iloilo. Ang importante man lang sinadriya sa aton na ma-overcome naton ang fear, maisla naton ina sang presence of mind. That is why sa sining mga exercises, sa sining mga drills, no? Linog, sunog, we should take this seriously. Hindi kay mambal kita nga drill malang ni kay hiniri pada o kon ga sinunuganay ga dinugsing or whatsoever, dapat seryosohon ini naton, no, sa aton sini iya nga mga kabombo kay hindi naton ini ma-predict mo, no, may paganiyang magambal ka kalain sang Tiyempo kay ti may mga palatandaan ka pa antes magbubuang ulan nagagalom, no, antes dira iyang magluntad ang bagyo or agyan mo sa bagyo, may mga weather forecast, may mga weather update, tapos may mga palatandaan nagahuyop ang hangin, tapos mabaskog siya, so on and so forth. Pero ang linog waay kagidya sang ideya sini sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung tagsa sini iya ka pagpatigayon sa mga earthquake drill nga ni, ma-participate kita, we do it seriously, i-follow nato ang mga protocols, kung anong mga nagakaigo sini nga mga pagsulundan sa aton sini nga mga kabombo, eventually palaban kita iya nga masalbar ang aton sini nga kabuhi. Sa aton sini nga mga kasimano. Siguro, Engineer John Dave, anon ta na lang, i-direct down ta na si Major Sangrina, singagawon ko na lang siya, sa aton sini nga pagpangalagan man. Kay may apat diri ka mga bag-o nga opisyal sang Iloilo City Police Office or nagdugang sa roster sang Iloilo City Police Office, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So kilalahon naton sa sino ini ang mga opisyal kag kung may mga informasyon kung sa diin ini sila i-assign or sa ila sini mga assignments, aton sini nga mahibaluan man diriya sa aton sini nga pagpangalagad. So dugang nga puwersa ini para iya sa Iloilo City Police Office nga mayara sang apat ka bag-o nga mga police officers. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Hindi man ni mambal naton abi mga baguhanon gid, no? Sa panerbisyo kay tagsa-tagsa sini sa ila nakagi naman sang assignment sa province lang galing, no? Sa probinsya sang Iloilo sa bahin sang IPPO. Pero tindako man ini nga buliging kaso
nga mabutang man sila sa mga unit nga makabuligid para sa mga pumuluyo man sa syudad sa nga Iloilo. 50 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang order abi sa sining reassignment nangikan iya sa kay Brigadier General Randolph Tuanyo, ang aton sini iyang acting PRO6 director. No, sa aton sini karon iyang mga kasimanwa para iyang i-assign diri ining apat ka mga opisyal sa bahin karon iya sang Iloilo City Police Office. No, sa aton sini nga mga kuturan ti dugang ini nga mga personnel man sa bahin karon iya sang pamunuan ni Police Colonel Wilbert Parilla, ang mga aton sini karon nga City Director. Sa aton sini nga mga kasimanwa. And speaking of police, may ara kagina sang hitabo diri sa may area sa distrito sang Mandurriao. Nga kun sa diin iyati nagbato pa to ang suspect sa pagpangaluthang. Nagbato iya sa aton sini kapulisan, naigo iya pagani ang helmet to sang isa iya ka personnel sang Special Weapons and Tactics. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. But anyway, check tanay sa aton sini nga mga kauturan pagpangalagan naton si Police Major Sheila May Sangrines sa spokesperson sa Iloilo City Police Office. Major Sangrines, ma'am, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Good afternoon sa tanan naton nga mga kabombo. Advance Happy Father's Day sa tanan-tanan. Kag sa imo ma'am, Bombo Cham, no? Advance Happy Father's Day. Thank you so much, Major Sangrines. Ma'am, may bago subong nga mga personnel official nga magapabakod pagid sa talatapan sang Iloilo City Police Office, dugang siniya sa roster, apat ka mga opisyal. Sanday sino ini sila, Major Sangrines, ma'am? Yes, kumpirmado ina siya. Bombo Cham, no, apat ini ka mga bag-ong mga opisyal ang ginhatag sang aton nga Regional Director, Police Brigadier General Randolph T. Tuanyo, dugang nga mga opisyal para sa Iloilo City Police Office. Kay ining mga opisyal nga ni Bombo Cham, dako ni ang mabulig nila diri sa ICPO tungod nga damo man kita mga hepe kag opisyal ang nagsugod na nag-start na schooling. So hindi gid pwede nga mawadaan kita mga hepe or mga opisyal sa mga especially mga ranggo kapitan kag major. So amo ning apat subong ang serbe nga magatalos ni sa mga pila ka na bakante nga mga pwesto diri or designation sa Iloilo City Police Office. All right, may pangalan kita dira, Major Sangrines, ma'am, kung sino sila. Yes. Isa diri si Police Major Sunny Boy Carnase, ang anay maukod kag mapisan kag mapuhon nga hepe sang Carles Municipal Police Station lin sa province. Tapos isa pagid si Police Major Paul Vincent Pindon. So formerly na-assign ini siya sa RPRMD sa Pro 6 sa Regional Headquarters. Tapos may duha kita ka Police Captain, Municipal Police Captain Jersey A. Besas, anay na-assign sa Barotac Viejo, Municipal Police Station sa province man. Kag ari isa pagid ka kapitan si Police Captain Jesus B. Cambay III, no? Formerly assigned ni siya sa Numancia Police Station, Aklan Police Provincial Office. So duha kang opisyal nga ang rango is Police Captain, kag duha ka opisyal nga ang rango is Police Major. May mga nabakantihan kita diri, Major Sangrines, ma'am, ang Chief of Police abi or manug bakante kay mas kuling ang OIC or acting Chief of Police sa isa ka police station diri sa syudad? Yes. Sa ihibalo sang aton nga mga tagpalamati no makabombo naton, ang aton dira subong hepe, no, bag-ong hepe tada subong sa may
Arevalo Police Station kay si Captain Tuburan nag-schooling. So ginbuslan siya ni Captain Walde. At adungan ni Captain Tuburan schooling is si Captain Campbell, no, ang hepeta na ito nga performer man kag mapisan man to dira sa Mandurriao. So duwa na to sila nag-schooling kag just yesterday or the other days may ginpalagas dugang mag-schooling ang aton hepe dira sa may Lapas si Captain Jimel Cuesta kag isa pa gid si si Captain Dicen ang aton nga hepe dira sa may Haro sa Police Station 9 upod man kay Cuesta nga maga-schooling. So kung naisipon mo, 4 silang schooling, so tama-tama lang nga may 4 man kita ka nag-abot or na-assign, ng mga opisyal. So bantayan na lang naton, ma'am, kung sa diin sila i-assign ining 4. Yes, oo. Kag di amo na courtesy call pa sila diri sa ICPO kag we will be expecting gid man nga ang priority ni sa ila butangan isang mga stasyon naton. Mga most probably mga sanoy ni naton mahibaluan, ma'am, kung si sino sa 4 sini sa ila mapungko sa mabakantihan nga police stations naton diri sa syudad. Gina-expect arta nga sa sini nga si Mana anytime magwa ng ilang mga designation order guro or depende sa aton city director sa wisdom niya kung i-replace lang ini sila or basi kung may mga gamay nga paghulag sa aton mga hepe. Alright. Ma'am She, idugang ko na lang ining natabo bala sa may barangay airport Mandurriao. So far, anong mga information nga kalabot dira sa talatapan sa ICPO? Yes. Ang kagina ang nagapasalamat man ko to kita sa aton nga makatapos ang SWAT team nga nakag-alalay responde sa aton nga Police Station 9 sa pagpamuno ni Captain Oliveros. Very unfortunate kay ang nauna na to nga madulaan sa kabuhi ang biktima kag in as much as gusto nato tingoan naton nga wala gid sing may gamay nga napilasa ng aton suspetsado na hingagaw man dala sa pinakamalapit nga ospital kay ti naka unconscious ang pila ka mga pilas. Sa subong sige man preparar pa may preparar man sang papeles kag nagkakaigo mo dokumento sang aton pulis sa Station 10 para nga patigayon magpakasaka sa nagkakaigo nga kaso sa natungdan. May isa tato ka members ang SWAT nga naigo ang iya sining Kevlar helmet. May lang may helmet siya. Major Sangrinas, ma'am, kung wala nabutang naman sa langalang man ang kabuhi sa aton sining tropa. So oo, no? Ang amo na akong kisa nung di tagid mapaktan kay sa nasiling naton wala man ginapili nga daan ng bala kun kay sino matuon kag dako nga bulig ang kompleto bala sa makagamitan ng aton nga mga responding team or ang aton mga kapulisan nga naga-engage kun may mga kaangay sini nga insidente kag hindi ta malikawan kung kaysa nga even ang kabuhi sa palibot, mga sibilyan, kung isa mabutang sa peligro, kapin pa kuno ay man si may mga panaming. So that is why nga, permita na ginapanawagan nga as much as possible kung may mga ongoing nga mga negotiations, kag may mga insidente, medyo palayo, hindi ta mapaktan kung kaisa bala. So amuni sa SWAT natin, kapasalamat gid kita, nga wala man tunod ako gitang bulig sang iya nga Kevlar natong helmet. All right. Sige. With this, Major Sangrinas, ma'am, thank you so much for your time sa mga information yung pakigbahay man diri sa Bombo Radio. Sa liwat na maayong hapon. Maayong hapon, Bombo Cham, kag sa liwat maayong hapon sa tanan nato ng mga kabombo. Jerry Wabit, si Police Major Sheila May Sangrinas.
sa pagpakigbahin sining mga impormasyon direktamente sa Iloilo City Police Office. So timing man, 4 ang maskuling, 4 man ang bag-o sining mga personnel diri, pero tindipindi pa ni kon na ano ang assignment sining yatag sila ni Police Colonel Wilbert Parillay. Major Sunny Boy Garnase, formerly assigned sa Carles Municipal Police Station. Major Paul Vincent Pindon, dito ni siya sa Regional Personnel Records and Management Division. Si Captain Jesse Besas, former Barotac Viejo Municipal Police Station. Chief kag Captain Jesus Cambay III nga na-assign sadto sa Numancia Municipal Police Station. So 3 halin sa IPPO, 1 halin sa APPO. Sa aton sinikaroon niya nga mga kasimanwa. Alang ko labo, sige naton sini nga tsimpo, karon supunantang iban pagit sini nga mga detalye kay naglabot sa punto nga may pagbiniluan isang lupok kagay nato sa tinutuyo nga pagpasurrender sa sining suspitsado ng katiro patay sa nga iya sining iya nga kasimanwa man lang dira, kasimaryo niya nga may malawig na sila nga hilugutanon nga duwa. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. Ini mo laga ni mo ang kurman, Bombot siya Blancover, gabilin sa imo sa manera nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 14 to 2026. Ang Technocrats Band, along with their great selection of old songs that are largely from the past years, ang liwat nga mangin inyo sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa ining nga Hunyo 20, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa masuki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hunyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Celebrate one of the most important days of the month sa Plus Wala di Iloilo. Kaupo ng Val Trouble Band sa concert at the Plaza, Father's Day Edition 2026. Kicking off alas 6 ng gabi sa Hunyo 21, Domingo. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal,
bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagaling nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung
Ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang inis. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. It's 13 minutes after 2 o'clock. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program sa Sabado nga edisyon. Siyempre, basta Sabado, may ara kita sa gina-interview nga winner. Today is June 20, 2026, one day before some Father's Day. Kamusta man ang mga plano-plano naton dira? May mga pa-surprise kita nga attack para sa ato nga pinalangga nga amay or basi may ara kamo nga isorpresa sa iya on air pang KLP. Pwede gid nga ma-share, pwede pa nga makabasa kita the whole month of June. Imo naton ina nga Father's Month. Alright? So you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga stories and then you just send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa tanan nga mga amay, let me greet you advanced Happy Father's Day. Kabay nga bago matapos ang adlaw buwas ang tanan nagabangirit gid. Tanan nga mga amay. Here's our song na para sa inyo sa sining hapon, and this is from Janielle and Dave Alvarado. Vows. Good afternoon sa liwat. Ka-open ninyo si Tita Regine diri sa kahapon lamang program. Welcome.
You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. And you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Beautiful song from Joniel and Dave Alvarado, Vows. 19 minutes after 2 o'clock, kagdiri na kita sa pag-welcome diri sa studio sa ating winner all the way from Guimaras, si Inday sang Guimaras. Mayong hapon gid sa imo Inday sang Guimaras. Mayong hapon man. Aka nami kay katunog sang tingog mabatian gid magalanog didto sa Guimaras. Din ka mo in particular sa Guimaras? Sa Bakuan sa Villa Vista.
Buena Vista, kag abi nyo, mga kabombo, upod niyang gidiri ang ianak nga kapitan sang barangay Mabini. Mabini. Alright. Balikan tayo mga istorya, ma'am. Ang hambal sa mga tao, duha ko nung asawa sang imo amay sa isa lang kabalay, wala ka pa natawo sa natabo ini. So, sinong nagsugid sa imo sa sining istorya? Si mama at tita, gina-istorya niya sa among lalagpo na kami. Na-istorya niya kami nga mo nabi Gwapohon gid man si tatay mo, nga nagduwa gid ang asawa niya. Abo tita, walaan mo. Inang, ano ba tawagan? Inang, may nag-abot pala sa amon nga pangayaw sa duwa ka tita nga mag-utod. Babayay na siya, tapos nagkapita sila ubra. Tapos nabaton man sila, pero dugay ba lang, hindi sa magdugay, kay istrikto kung kag-istrikta ang ilang amo. Tapos inang mag-utod, si Ida kag si Dada. Si Dada amo na sa pirmi ang ginasugot ni sa iyang amo, kag ama, sa mabakan sa isda sa among napundot kay tatay. May punot galing ka mo. Nagmunos siya tita. Tamalya, kung may sailuhan na sila kung mga iban, bisan hindi sila makakaon, basta inang mahadin lang sila, ano lang malata. Sige, din istorya tatay si mama, pati sina. Okay. Di tungod nga may magulang, kami nga doon ako ikit pala, tita sila pa utod doon, doon ka magulang. Di, mutungin lang nagsaylo sa kay mama, sa kay tatay, kay mama Dason nagabulig man siya sa mga lubahon ni tatay sa bala, sa mga punot, sa bukid. Sa mapisan. Buot sa tita. Buot ka pisan-pisan gina saya. Mga pila edad yato? Ambo tita, kay dalaga pa to sala, may walong pila edad. Kay nured sa tita mo. Oo. So bali siya nadako ka na, abtan mo pa siya, sa natawo ka na? Oo, tita Pila gani ka mo ka mag-ulutod? Kay ikapila ikaw? 7 kami mag-ulutod, tay ka-4 ako. 3 na magulang ko. Dason nang bali ang magulang naman daw ang buha daw naikit sila. Okay. Di nalipay mas mama nga arap man siya nga may matimbang man sa iya. So dugin palangga ni siya ni mama mo, no? Kay do ka nami sa iya nga mag-atipan sa inyo? Oo tita, palangga sa iya mama ya kay bisa na lang na nga sugo ya, lagi na sa kapangindi ya. Oo. Dali lang nga ang nagpauli itong utod diyang si Eda, kag nabilin na lang ining si Dada. Di. Wala mo tita, nawili na sa doon ko kamagulang. May mga nami man sila bala. Tiyang uto dyan nagpuli na, so nabilin siya. May ginikanan pa man sila? Ambo tita, kay layo sila mo, taga San Joaquin sila kung tiga mo. I see. Ti, kumusta man ang nanging relasyon ni Dada kag sang imo nga mama? Tita namin man ti utod badbay pagabi kay mama sa iya mo. Pero, ano ang natabo isa kagabi nga wala makapauli sa inyo balay? Ining inyo nga tatay, kag ining si Dada, nga tinagabulig na siya sa inyo amay sa iya nga punot? Oo, tita. Pag mga sing mama niya nga, ang alas 12 na niya, itong gabi, hindi nga pa nakapuli si tatay. Si tatay, kuno ko si Dada. Hamal na ba, si nagkalumusal sa baybay? Isa pa lang ako si Mana nga tawa ako, tita mo. Bagong bata, gali si mama mo. Ginbilan niya ko. Ginbilan niya ko, tita, kay mama, kay lola namon bala. Kay kuno, apaso niya si tatay, ito kay si Dada. Pao, tita. Layo mo nga isa ka kilometro, tita, siguro ang kalayoon. Nang pag-abot ako, tayo may kamalig kami. Pag-abot sa kamalig, nakita niya ko no, si tatay, kay si Dada, nagkakatulog sa kamalig. Nagahuliday, doon mo na? Bo, tita. Sige ba, no, man siguro sa kaakig, Ginsaka, nubo man lang kamalig. Ginsaka niya ko, tita, si tatay, kay gisakyan. Tapos, bali si mama mo, ginsakaya si tatay nyo, kag ginsakyan niya. Ginanong niya si tatay nyo? Di kayo wala sa kakatulong siya, tita, siyempre, gintakaan sa ni mama, kung gin sumba, kay gikagat, pangagat, ako no gin pulo-pulo siya gali ni mama mo. Nakipot la Tiara man si Dada. Ano ya ang nangin reaksyon ni Dada, kag ano ang ginimo ni mama mo sa kay Dada? Wala, tita, wala yagin pagtadugas, Dada. Ay, tuon? Oo, wala yagin, tita.
Kahit si tatay among bali ang ano yung ang may sala mo. Oo, tawag ni tita, sang dugay na to ko niya nga sumbang. Hambal tatay ko, gusto na, mabughat ka. Hambal niya, patay, kung patay, amon ako no tita. Dahil nung dasun patagan yung tita, kung nukuli, may mga dugo na gulwa sa iya. Siyempre, bago bata Oo, mo. bago bata. Kung uli siya, hambal niya kay dada. Bas, ang magpataan, ano mo ha, di parahon mo kay malayas ko, amon ako hambal niya. Ay tuod, hindi nga sili nga si Dada ang ginpalayas niya, kundi nga siya ang may Siya plano nga malayas. malayas. Oo, tita siya malayas. Okay, so wala gintandog si Dada. Wala, gaya tita ya. Palanggat niya si Dada mo. Ano ba sa digan na gid? Tinaglakat gid siya, ang imo mama. Naglakat gid sa tita pag-aga mo. Kaya plus ng gabi, hambal tatay sa yaya, ay nang hindi sa blabet magliwat ay tita, kay bot lang kung di sa magliwat. Gintabok ako tita sa luwan. Gintabok ni si Lilo. Si mama mo. Ang dalaya ko, oo tita. Mo bagong bata ka pa lang, gindalaya ka. Oo. Tapos? Ginbunggan, pa sa kanlulangan, ano na ang bata mo, dabot niya, makatulang ko na kay kwala, dito lang ko mapaway sa kay manong, ya kung ano tong ulo, diabla. Di, dalaya man to tita, wala sa pag-abot ng tatay, siguro, wala na kami. Agin apas ka mo ni tatay nyo. Oo, apas sa kami sa, ano na, sa tutulan naman tita mo. Dayon, Tapos? siling ni mama, nagdigamo sa kuno. Di ba digamo ya, balik ko niya kuno. Si ako ang bigyan niya katulog man butang ya. Ara na ko na kung sa tatay. So natululan ka mo. Siya huli na ta. Tis mama daw, di matagal kay tiba, skandalo ka to kay hindi ito ay mo balaya. Siguro naman si tita So that means nagbalikay sila nga duha. Oo. Kay ti nagpuli kamo, dala ikaw. So Oo. ginbit-bit naman kamo pauli ni papa mo. 5 months after, anong natiparahan sang imo iloy sa kay Dada? Nadiplano niya yung mama, kaya nga, anong tabok si Dada man? Sa ulihi, daw pila ko to ka si Mana, bala ko no kay mama, niya mabakasyon ko anay sa amo na. Si mama, tisan ko babalik. Hamali ako no bata na ko, baw si mama. Dumanon si mama siguro kaya ano. Tinawalaan niya nga ang tag-iya si tatay, kaya kay tila man siya pangloya kay Dada mo. Uy, manubyo si Dada. Wala, kaya? Ti dali lang. Ti kinadakpan niya na to, nga nagahuliday si tatay mo, kag si Dada. So pagpuli ninyo, ano ang sitwasyon sa sulod sang balay? Wala man tayta Gali. Ay, wala lang nga si mama So wala man niya siling, ara man si mama mo, asawa siya ni tatay mo, tapos si Dada. Ano ang nanging role ni Dada? Wala lang? Si Dada, ya mo lang na pinbit kita, gaupod, ginadaon lang katatay naman gaubra. Sa punok, sa bukid, si mama sulod balay lang na saya. So bis ka nadakpa na sila ni mama mo, ginasaligan gyapon siya ni mama mo sa pag-upod-upod sa kay papa mo, sa kay tatay nyo? Oo, tita, bayaan naman lang. Kaya gabulig sa iya mo. So siguro na intuan gid ni tatay nyo si Dada, ano? Kay nagambal ka daw. Wala gid siya kaagi eskwela. Wala kita, lagi tita. Nuri-nura saya. Tinagsali gid gali si mama mo sa kay Dada. So that means nga nagpatuloy ang paghulid-hulid nila nga duha kung dito lang sila nga duha dito sa Kamalig. Sila siguro So ano ang ginhambal sang iloy mo? So naglisensya si Dada nga ti mapuli na lang siya kay ti nagabusong siya. Oo. Siling ni mama, hindi ka mapauli. Saguron ka na saguron ka na nila sa kayo giyebo ay na, yan na. Oo. Sa mag-abot ni tita ni tatay. May sundang si mama kung nang nakaptan. Sakit sa mo. Gaguramos, kung gaguramos tatay. Ay, ano gilimo mo kay Dada? Nga nagkapo ko siya na. Saguron mo na, mintas tanto magbata. Taka putita. So which means nga ang ginabasol niya sa natabo nga ina kay Dada ang inyo gidjaya nga tatay. Oo. Kay do feeling nga siguro nga ginbintahaan gid sang inyo nga tatay ining si Dada. Way siya pangimon kay Dada? Ay, wala, tita, Ay, tuod. Wala, kaya tita. Palangga yan magyapon, nabakla naman mga bayo, man mo na bala. Ay, tuod ka. Oo, tita, oo. Okay. So, samtang nga nagabusong si Dada, aray man siya sa sulod sa inyo nga balay.
At hindi lang sa tita, isang bata naging man saya, naunta sa pagbulay kay tatay sa punot, kadulay man mo. Nagbata sa tita, lalaki. Oh, dali lang, ha? Kay iya. Do curious lang gid ako. So, bale, samtang nga dira siya, nga nagabusong siya, ti kumusta ang ila relasyon ni tatay mo? Ati tata, sige, magyapon, upo dya tita mo, antas na magbata sa guro, ladi na lang untas sa nang pagbata, yung untas na lang sa guro, Ti kay balaan man ni mama mo, nga ti si tatay mo ang tatay sang iyang ginabusong. Ti paano na sa sulod sang panimalay, nagahulid man sila ni dada? O wala tita, Ah, okay. So, dito lang yan sa Kamalig? Basit sa Kamalig na sila tita. Kaya daw Kamalig yan yung tita mo, sa baybay, sa bukid mo. Ti wala magasakit ang buot ni nanay niyo sa kay dada? Ay, wala kay tita nga alagan kami namon ti. Kung ami mama nga nga wala kay buot siya dada gina yati kay kabuot siya naluo siya tita kay pigado ko na sila mo. Okay. Pigado sila. So, naintindihan niya si dada. Kag mas ang paglantaw niya nga ang inyo gid amay amuya ang nagbiktima sa kay dada. So, biktima si dada sa panulukan siguro sang inyong nanay. That's why nga wala siya sang kaakig sa kay dada, kundi nga naluoy pa siya kay dada. Wala siya? Ti kun akigan ining si dada sang inyo amay, kiting inyo amay ang nagaakig kay dada, samtang ara da siya sa inyo balay, nga ti nagabusong na? Or nakabata na? Ti anong ginabuhat ni dada? Ati tita, sang pagbata daw to yayaban na. Nagpabuhay man sa sa ngulis hindi sang dako-dako ng bata, nga pwede na mabilin sa balay. Idabili na bantayan ng mama. May tuon. Oo, nabantayan ni mama. Kasi daw tugo-tugo kami nga duwam. Oo. Ti wala man kinulbaan si mama mo, nga basi masundan to ang bata nila ni tatay mo. Wala tita. Amo nagani do ka pinasahi kinay sa mama namo niya kaya amo wala nga mo gina saya. Kaya naluoy saya kayo dada. Ti hindi taman makabig nga may relasyon si dada kag si tatay niyo? Doon di maintindihan, no? Doon di maintindihan. Pero ti sinanay niyo, gintagaan niya gid sang compassion kag understanding ining si dada. Pero di syempre, samtang makita mo nga sa sulod sang balay, ang ginabusong sang babayi nga nagatipan sang inyo nga bata. Ang amay sina is ang imo nga bana. So wala gid siya siling abi nga ginakulbaan ay basi kun masundan pa gid ini. Ay, wala tita. Tama gid gali ka buot sang imo nga mama tapos kun akigan si dada sang inyo amay. Tapos himo si dada kag mahambal siya nga dalon niya ang inyo nga bata. Ang mama mo pa ang nagahawid. Is that true? Gahibi kami tita mo, gusto nyo hambalapan mama nga niya, hindi nyo gud paprakto si dada ha? Ay, hindi nyo gud, kabitan nyo gud, hindi isa ka pa uli, hasta ang bata ya, ngo tita dada, hibi kami tita mo, tatlo kami manghud ko, kay ti, naluoy kami, dun anad na kami sa iya nga, daw nanay man namon siya. Kay si dada, gid gali iya ang nag-atipan sa inyo. Si nanay nyo, nag-atipan man sa inyo? Si mama mo? Ambo tita, kung hindi ko maanto balo ko pala itong iyang edad. So, bali siguro ang paglantaw niya, dako gid nga bulig sa sulod sang panimalay si dada. Nga, even if amuna na ang natabo, pero hindi siya gyapon luyag nga maghalin si dada, pati na ang bata. So, which means nga ululupod ka mo tanan sa bilog nga balay, way lang ta kabalo, no? Basi kung ginahulid-hulidan man ni papa mo si dada, kung magkatulog na si mama mo. Pero hindi ka mo yaluyag nga magalin si dada, kay na-attach na ka mo kay dada. Doon mo na? Ay, buti namoto nga. Palangga niyo si dada? Palangga niyo si dada? Ay, palangga kay damon tita. Palangga kay damon. Ay, pari kay damon nanay. Ang iya bata, palangga man namon. So, kabig niyo nga utod niyo gid. Palangga kay damon niya. Nagtigulo sa amo sa tita, nagtigulang mo. Si dada? Oo. Dason tita, nagmasakit si mama kasi tatay. Pero ang unang napatay si mama. Okay. Sang alas si mama mapatay, nambal niya sa amo niya. Kung ano matabo sa ako niya, si dada, hindi niyo gid pang ibulag. Iloy niyo man na siya, muna blamas naman mama.
Ay, tuod. So, wala gid dyan siling agin supladahan ni mama mo si Dada? Wala siling agin akiga ni mama mo si Dada? Bangon sa natabo sa ila ni papa mo? Ay, wala kay Dada. Aha. Ang ating nga oras, alas 2:34, mga kabombo, ginaistorya natin din, no? Ang ating nga winner si Inday S. ang Gimaras sa daw extraordinary nga sitwasyon. Oo. Kinahulog ang isa niya ka-headset. So, kayuhon anay naton. Panabalikan naton si Inday S. ang Gimaras, kaya nga istorya. Sa gihapon nagapamatika mo sa KLP Kaupo din si Tita Regine, magapanumbalik kita. Pagkatapos lang sa pinaka-may importante ng mga pahibalo. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 14 to 20, 2026. Ang Technocrats Band, along with their great selection of old songs that are largely from the past years, ang liwat nga mangin inyo sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa ining nga Hunyo 20, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa masuki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hunyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Celebrate one of the most important days of the month sa Plus Wala di Iloilo. Kaupo ng Val Trouble Band sa concert at the Plaza, Father's Day Edition 2026. Kicking off alas 6 ng gabi sa Hunyo 21, Domingo. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inaabalang nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig. Mas maabsorb sang ugat ang tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices, hindi pagpabayaan nga Balik kita diri sa KLP, balikan taman si Inday S. sang Gimaras. So ako nga pamangkot, bali hasta nga magdako ang bata niya, hasta nga magtigulang siya. Ara man siya sa inyo nga panimalay, si Dada. Oo, tita. Dayon, sang ano na, hindi tita, sang nga patay atong amang gilikanan ng Okay, una na patay ang imo nga mother. May ginbilin siya sa inyo, parte kay Dada. Oo. Anong iya nga ginhambal? hambal niya, kung ano matabok sa ako niya, hindi niyo gad ibulag si Dada niya, kay survey man na niya nga ilo niya sa iya, kay kanamit man na sa iya. Wala bala kita. So all throughout, sang pag-stay dira ni Dada, even if nagkaanak siya sa inyong father, so okay gidyang relasyon nila sa inyong mother? Siguro tita, kantay ko po, ray mo na firme mo. Okay. So, sana patay na ang inyong mama. Balo na ang inyong father. So, ano na ang sitwasyon sa sulod sang balay? Bali, nag-upod na gid sila, si Dada kay si tatay mo? Ay man tita, kayo nga masakit si tatay mo. Tapos ang masakit si tatay, siya man hindi para si tatay, siya man galigo. Tita, galigo si tatay namon, hindi para niya kaya. So si mama nyo to, hindi para yaman. Saan nagmasakit si mama nyo? Sa ospital, galing tayo, tita, siya yung mama, ginawayaman to, galing gindala sa ospital napatay si mama ako. Ti si papa nyo ya? Sa inyo lang nga balay? Sa amo lang nga balay. Tapos si Dada na ang nag-atipan sa iya? Oo. Nakita nyo nga nag-upod na gid sila nga duha? Tita, galing, yung sakit ng tatay mo ni, duman at sa gulo ko amang kay, nagkabusong ko sa ako lang ang bata o. Okay. So which means nga, even if wala na nga si mama ninyo, pero ining si Dada kasi tatay nyo, wala man siling daw upod gid bilang mag-asawa, pero ang nang-enroll lang yan ni Dada, nga siya ang gaatipan sa inyo nga father. So, 4 ka bulan, no? Nga napatay ang inyong nga iloy, napatay man ang inyong nga amay. Okay. Kumusta ang inyong nga relasyon sa bata ni Dada? Palangga namong tita. Yan, abing lang ng tita. Kundi, mo na to, bing napatay na si tatay namon. Di may ginbigyan, matasamon lang mga katutaan. Propiedad? Oo. Tita, andigin partihagin namon sa damo ko na tiya ya parte sa akon mo kay balaan mo ang basta kauturan namon dugangan ang iyasang bata ni Dada kay si Dada nagserbisyo man mo. Tika na may lang gid, no? You have been generous sa kay Dada kay ti siya yan nagbatiti gid sa inyo. So even if amo na ang ginhimo ni tatay ninyo sa kay Dada, pero nangin maayo gid gihapon si Dada sa inyo. Ayo Dada. Tapos, ano ang apelyido sang bata? Parehas man sa inyo? Sang gamay pa sa tita, ang yasang nanay, ang gibutang, pusang sultiro na siya. Ginanong sa dala, kaya nga amon, lapidyo na amon, kaya nabalaan amon nga, si mama, utod kaya na amon mo. Oo. Tika namin man, kay ang gintudlo sa inyo sang inyo nga mama, nga kabigo nyo gid, nga utod ang bata ni Dada. Kaya ti sa pagmatuod, bata gid man ni nanay ni Dada kag ni tatay nyo, so which means utod nyo gid man. Oo tita, kayo man sa mga pamulay ko sa kay Dada ya kayo te simple ara sa sabalay perme kag wala man na si mga pamulay sa iyaya. Te sa yung mama siya gaya ang tag-iya sang no na sang bata na. Okay.
So bale, ano ang ginbilin sa inyo nga balatyagon? Nga nahibalaan ninyo nga ti nanginduha ang asawa sa inyo amay. Kag bisan gani ang mga tao nagasunlog sini sa inyo. Ano ang feelings nyo? Ano ang reaksyon nyo kung may gasunlog sa inyo? Ay, ang buti to, wala man na kaya. Hindi ko kuwat. Hindi ka naman kabate. Sige Yeah. po, iikwa na lang. Itadlo nga lang. Okay. Batian mo na ko? Okay na? Babatian mo na ko? Sige, okay. So, okay naman niya sa inyo kung sulugon ka mo sa mga tao. Pero, si Dada, ginpalangga gyapon sa inyo nga mother, and then siguro way takabalo, no? Kung kumusta ang naging relasyon nila sa imong mga father, kay may bata sila, kag isa lang man kamutanan, no? Kabalay. Kag, ang mama mo, wala gid dyan nagbasol kay Dada, wala gid kaugtan si Dada. Instead, ginpalangga niya. Kaginbilin niya gid sa inyo nga sa pupuhon nyo si Dada. So, sino ang nagpa-eskwela sa bata ni Dada? Kami man tita, si tatay naman namon man, kaya asama lang sa elementary mo. Ay. Wala, mas ka high school. Ang bata, ang utod nyo? Oo. So amo na gali nga mas damo ang ginbili ninyo, ang mas ginhatag ninyo sa inyo nga utod, mangod sa sina nga rason. Oo, tita. Okay. Kumusta na ni utod nyo subong kay Dada? Ara pa siya? Ang utod nyo kay Dada, ara pa? Ang utod naman sa kay Dada nga ba nga lalaki. Ara pa Tiga-kilit anay ka mo? Ha? Nagakalit anay ka mo? Nagka-communicate ka mo? Diri man siya? Oo, tita. Dira man lang dayon bali. Istama lang ka barangay ulong damon sa ilang lugar. I see. So, ano ang ginbilin sa sininga hitabo sa inyo nga kabuhi? Sa imo in particular? Nga nabalaan mo, nga si tatay mo, may ginpabuso nga babayi, kag si Dada, nakaupod mo pa sa sulod sang balay. Anong ginbilin sini sa imo? Buti, Mabatian mo ko? Hindi naman. Okay. Sige kay Komo, ikaw, isa ka naman ka Iloy, isa ka naman ka Ginikanan. Pila kabilugan ni imo nga bata? 7, tita. Si Kap amo ni ang subang? Oo, tita. So just ara pa man si Bana mo, ang si Banahon mo, ara pa man si Mister? Oo, tita. Kaya pamati to subong? Ato sa suwalay, sumugod pamati. Tika baluman siya sa isaning nga istorya sang kabuhi mo? Oo, tita. Yung istorya ko nga sa iya mo. Sa mga bataan, kung istorya ko nga nagani sa ila. Grabe ka extraordinary, no? Sang nangin panindugan sang inyo nga mother natuhoy sa kay Dada. Kay nagpangibabaw ang iyang pagkaluoy sa kay Dada. Kag at the same time, ginalantaw niya ang manami ay ginhimo ni Dada sa inyo nga ginaatipan niya kamo, and even her, siya man ang nagatipan, si Dada man sa masakit na siya. So just in case matabo ini sa imo, may ginpabusong mo na si Banahon mo, and then ginara man dira sa sulod sang balay, ano ayhan ang imo nga mga magin panindugan kag imo mangin reaction, pasugtan mo? Ay, tita. Ambot lang ang tita. Ay, wayo ka po. Basi tita ko, wala po sa lagi gano'n. Kaya hindi ko ito ikata. Kaya ilawas sa lang ano. So that means, no, lain ang pananawan sang inyo nga mother sa natabo nga ato. So imbis nga mangin chaotic or magamo ang ilang pagpangabuhi, pero it seems like nangin matalunsay sila nga tatlo sa ilang pag-inupdanay sa sulod sang isa ka balay. Kaya siguro nakita niya man, no, nga si Dada, wala man sila nga siguro nga nag-act gid siya nga asawa man siya, doa mo na. Kundi nga si Dada siguro sa natabo nga ato sa iya, hindi man pwede nga ipahulog niya ang bata, kag tapos siguro sa dako man nga respeto sa inyo nga mother. So siguro siya no, nagpabilin nga mangin loyal sa inyo nga mother, kag sa inyo sa pagtatap sa inyo, gindugangan niya pagid siguro ang iyang kapisan kag pagpalangga. So that's why nakahambal ka mo nga nangin mother man siya sa inyo. Okay? Ma Father's Day kita buwas, may ara ikaw luyag nga mensahe para sa imong mga bana, kag sa mga bata mo man, nga mga tatay naman. Go ahead. Oo.
So ako yung mensahe sa akon ba na nga dapat sige yung padayunon niya tita ang pag ano sa amon mga kabataan, una din sa mga kapuhan, kung niya magpaplangga, man kasi plangga mo sa mga kapuhan na una sa siya. So si tita, bandaan mo ang babuo tayo ba na ako. Ate Mayo, wala siya girlfriend. Sa tita, ya. Ang imito lang kabataan ko na nanan tita, na dumado, yung na iya mo. Ate Mayo gid. Ang mga kabataan mo, nga mga tatay naman, masig gusto mo man sila i-greet, Happy Father's Day. Oo. Kung tita kung nagatuloon na sila, hambal niya, tawayuhon na gid pag doon, mga kabataan sa diyan, nagigit na niya mo, nga magtuloon para nga mga katapos sa data na tanan tita. Okay, so kanami lang gid sa iya nga bana. Si gusto mo hambalan siya, I love you. Kay Tibos, Happy Father's Day na. Ano mensahe mo? Sa husband mo? May mensahe ka sa bana mo or sa mga kabataan mo, nga mga tatay naman? Oo. Tatay ko butok sa musik yung bugtawan. Ginatam niya, huwag sa bandaan si tatay. Ang akon mga kabataan, kag mga umagad, yan nga pamati. Amo man sa tanan niya mga pumuluyo sa wala kay mabini, nga pamati sa programa ni Tita Regina kahapon lamang. Madamo kay salamat sa inyo papamati, kawayo nga po sa inyo nga tanan. Sige, ang inyong neighborhood to, i-encourage mo man ha, magpadala man sila sa ilang mga kasaysayan. Kaya who knows, basi kaangay mo, sila mangin winner man, diri sa KLP, kag makadaog man, makadala pa uli isang 1,000 ka pesos nga premyo, bilang cash prize diri sa KLP. And so, ginapasalamatan ta diri ang ato nga winner, nga may nakakaibang istorya na naganap sa ila kabuhi. Si Inday S. sang Gimaras, kagang iya anak nga si Cap, nga nag-upo diri sa iya. We still have time. It's 2:51 in the afternoon. Later on, mag-announce kita ato nga bago nga winner para sa sini nga semana. But I guess, pwede pa one story sa sini nga hapon. Sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-antisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school. Sa nabilin niya inoras minutos diri sa kahapon lamang program. Suguran ta ang sulat diri ni Inbi sang probinsya sang Iloilo. Mahal kong Tita Regine. Hello, kumusta naman kamo? Maskin tama ka pa ang kahaponanon, pero kanami lang gihapon ilingaw-lingaw. Pamati sa mga inspiring stories sa KLP. Sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines, sa imo Tita Regine, my fellow and active letter senders and lovers, a good and pleasant day. Hello, Mr. Survivor of Southern Iloilo. I was really inspired by your story about friends. Naka-reflect gid sa akon pagkaako. Ang amahan nga padre de pamilya, siya ang harigi sang panimalay, the breadwinner, kag iba pa. Si tatay, may ginkabilin man nga mga istorya, parehas ni nanay, nga hindi ko gid malimtan. Hambal niya, kung mag-amigo kamo, klaruhon anay ninyo ang tawo, kung butanan, may hinambalan, responsable, mapisan, kag masarigan. Kag hindi gid anay magdikit masyado,
Maghatagid sang boundary kag delikadesa kay hindi mo pa sibilisado o kung kilala ang iya kinaiya. Abi ninyo sang una, ang amigo ko nga si Paulo, natabuan sa balay sang ginkunan ako ni Lando nga mga anak sang ila subang nga bata karon fiesta nanda sa baryo. Alang-alang man ako magbaribad. Tugda ni Paulo, sige, duha kita, hulaton mo ako di sa inyo balay, kay agyon ko ikaw sang single nga motor alas 11, tapos ang katapusan nga misa. Ay ilam, naglabog liog ko kahinulat ka na, hasta alas 11:30 na. Why it Paulo nga nag-abot? Kundi ginakupar ko ang service ni Manong Leo, kag magburhot. Why, ronta na magpakita sa akon. Dagway man takon, magpakikita ka na. After 3 months, nag-resurrect. Natingala ako nga nagakiang-kiang, pero dumalaga na ron ang akon pagtamod sa iya. Ang topic na focus sa pagkiang-kiang niya, kagwaay ma-open ang topic parte sa bunyag, nga unta manganak man siya para kami magkumparihay. Nag-excuse ako, nag-alibay nga may importante ako nga panaw, pero nagpakitluoy kadali, kag naghangyo, nga maalili unta siya 5 kasako nga paray. Ang duha iya kuno binhion, kag ang 3 konsumuhon, kay hindi pa siya makapangabudlay. Ginsemento ang tuhod na nga nadisgrasya. Sa sobra ko man nga kaluoy, gintawag ko si Rosa, ang akon asawa, kag ginistoryahan, kung okay siya mapahuram alili kay Paulo. Ang sabat ni Rosa, why man kita nagapaalili? Iya lang balikan ang 5 kasako nga paray kung makapatubas na siya. Amo lang to ang nahimo namon nga istorya kag nagpanaw takon dayon. Pagtubas, waay et Paulo nga nagpakita. Na-monitor ni Rosa sa iya pakaisa. Naging padarawat gali niya ang 5 kasako nga paray, ginbalo nanda nga pamilya pauli sa Cagayan. Kay kaduro sang atraso niya diya. Tinagasinumbali lang ang mga tao nga panukot sa iya kagway at ibayad. Ang baribad, hulat-hulaton lang anay sa sulod bulan or sunod bulan kung makakwarta na siya. Puwerte nga diskarte ang obra na. Malipay makahuram kag hindi ron makadumdum magbayad. Tapos nagasto na ang ginhuram niya nga kwarta. Way bagting ang amon 5 kasako nga paray. Kung nagadumdong siya pagbayad sa iya utang, iyam nang mapadalaan sang kwarta pang bayad. Pero, why gid? Naaking si tatay, Tita Regine, hambal na balik kaw baladiya, kay patirawon ko gid ikaw sang kumo ko nga dya. So naglangho, si nanay kag magsabat, pabay do lang to, ilubong sa limot, upa tong 5 kasako nga paray sang imo tiningwaan. Hindi, yaman to ikamanggad. Tanawa bala kung mag-asenso siya sang pangdiskarte niya nga obra. Hambal pagid ni tatay, amo balaran ang sobra mo nga kaluoy, ang buweltada, ikaw tana ang makaluluoy sa mga tawo nga parehas ni Paulo kadiskartidor. Ilam lang kung sino pang magpautang ka na. Mayad niya magdiskarte, paluoy-luoy, tapos nahuram kanimo, ay ron tana kamaan nga magbayad pa. Gani, dapat kilalahon ta sa maayo ang aton amigo. Pasarig kag panunto ang ginabuhi na sa ana pamilya, kag hindi di maayo. Karon tandaan gidyan ninyo, kung sa imo dako nga kaluoy, matuntuhan ikaw it kaisa, kaduha husturon. Periodiron, wayron sang 3 pa. Makapira kagid kuno ya leksyon nun, 1-2 tama ron. Ang buhat sang imo amigo, kung hindi maayo, hasta ikaw madalahig. Based on the saying, birds of the same feather flock together. Gani, magdistansya ka sa amo nga sahi sang tawo. In B, doon di tagid matapos sa saninga hapon na imo nga sulat. Palunisan ta.
Ha? And this is also something about her father, mga kabombo. So sige lang, as we celebrate Father's Day tomorrow, we will just continue reading stories about fathers diri sa KLP. Gani sa istorya nyo mandira, pwede pa makapaapas para sa fathers ninyo. So paki-email lang ang inyo luyag i-share para sa inyong mga amay sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga istorya and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And luyag ko lang pasalamatan before kita mag-announce ang aton nga winner. Syempre, tanan naton yung mga letter senders para sa sininga semana. Thank you, Gid, sa mga manami nga mga istorya. Salamat, madamo kita sa mga baguhanon nga nagpadala sa ilang mga kasaysayan, sa mga nagpadala sa ilang tribute para sa ilang fathers. I'm sure na happy gid ang inyo nga amay sa mabatian ng inyong obra nga tribute para sa iya. So sa tanan liwat nga mga amay nga nagapamati subong, happy Father's Day in advance. Nagikan diri sa aton, diri sa KLP, sa kabugusan sang Bombo Radio Philippines. Happy Father's Day sa tanan nga mga amay. And to win 1,000 pesos in cash, and siya naman ang aton nga mga interviewee sa masunod nga Sabado, siya naman ang aton istoryahon. Siya ang aton nga winner para sa sininga semana. Wise only one, kundi si Inday Sang La Paz. Congratulations sa imo, Inday Sang La Paz. Ikaw ang aton nga winner. See you this coming Saturday. Magasunod na ang mga dramas, mga kagbombo, every afternoon. Magasunod si Tuyang Ermitanya kag pagasundan siya sa provincial jail, and after that, ang Dear Diary. So enjoy the rest of the day sa mga dramas, kay iban pa nga mga programas diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa inyo nga pag-celebrate sang Father's Day, kabay nga mga very memorable gifts para sa tanan nga mga amay. Madaming salamat sa inyo. I'll be back again on Monday sa gihapon ninyo nga alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.